Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Martes, ika-17 sa buwan ng Hunyo, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, Philippine Embassy doon ho sa may Iran, hindi pa nakakatanggap ng request for repatriation mula po sa mga Pinoy. Habang 15 Pinoy naman sa Israel, nagpahayag ng kagustuhang makauwi sa Pilipinas. Si Senate President Francis Chis Escudero iginiit na walang limitasyon ang kapangyarihan ng impeachment court. Sinabi naman na ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ay tuloy kahit wala siya sa paglilitis. Abangan din mamaya ang Philippine Navy tinawag na peke ang napaulat na Joint Sea at Air Patrol na isinagawa ng China dyan sa may West Philippine Sea. Si former Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. isinugod sa ospital ngayong araw dahil sa umano'y matinding pananakit ng tiyan. Abangan sa ating sports balita mamaya, update po sa NBA. Ang Oklahoma City Thunder, isang panalo na lamang ang kailangan para maibulsa ang 2025 Championship Trophy. At sa ating international news naman, Israel tinamaan ng Iranian State TV. Libu-libong Iranians na nagtatangkang tumakas sa pag-atake ng Israel, nagdulot na malawakang trapiko sa Tehran. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Wala pang natatanggap ang Philippine Embassy sa Iran na request for repatriation mula sa mga Pilipinong nakabase sa naturang bansa sa kabila ng tumitinding palitan ng airstrike sa pagitan ng Iran at ng Israel. Ayon kay Ambassador Roberto Manalo, mahigit sa 700 Pilipino ang kasalukuyang naninirahan sa naturang bansa. Ngunit sa kabila ng matinding airstrike ay wala sa kanilang humiling na matulungang makabalik sa Pilipinas. Wala din niyang humiling na mailikas o madala sa mas ligtas na lugar. Para kay Ambassador Manalo, isa itong magandang sinyales at papakitang natiling ligtas sa mga Pilipino sa naturang bansa habang naroon sila sa kanilang tahanan o pansamantalang tinutuluyan. Ayon pa sa Ambassador, bagaman posibleng magiging pahirapan ang repatriation dahil sa sarado ang airspace ng naturang bansa kasama na ang airspace ng iba pang mga karatig na bansa tulad ng Turkey, may iba pang mga opsyon na maaring gawin ng embahada kung sakaling may mga Pilipinong hihiling na ma-repatriate. Pangunahin dito ang pagtawid sa bordering countries tulad ng Azerbaijan, ang Turkey at ang Turkmenistan. Paliwanag ng ambassador, nakausap na niya ang kapwa ambassador na nakabasa sa 3 nabanggit na bansa at nakahandaan niya mga ito na tumulong sa serye ng repatriation kung ito ho'y kinakailangan. Gid pa ng opisyal, nakahanda pa rin ang embahada sa posibleng repatriation operation. Sa tulong na rin po yan ng Department of Migrant Workers at ng Department of Foreign Affairs anumang oras na ito ho'y ipag-utos ng gobyerno ng Pilipinas o kung gawin man itong mandatoryo dahil yan sa nagpapatuloy na tensyon. Sa kabilang dako, umabot na sa 15 ang bilang ng mga Pilipinong nasa Israel na nagpahayag ng kagustuhan na makauwi dito sa Pilipinas. Ito'y mula noong nag-umpisa ang serye ng airstrike sa pagitan ng Israel at ng Iran nitong nakalipas na linggo. Ayon naman kay Philippine Ambassador to Israel, Eileen Mendiola Rao, desidido na ang mga ito na makabalik sa Pilipinas, bagay na tinutugunan niya ng embahada upang maibalik sa bansa sa lalong madaling panahon. Sa kasalukuyan ay sarado ang airspace ng Israel, kaya sinasagawang pagpapalabas sa mga Pilipino sa pamagitan po yan ng land exit sa bordering country na Jordan. Mula rito ay tinutulungan at sinusubaybayan sila ng mga embahada hanggang sa tuluyang makalipad pabalik dito sa Pilipinas. Samantala, mula noong nagsimula ang kaguluhan sa Israel dahil yan sa pagsalakay ng grupong Hamas noon pong Oktubre 7 ng taong 2023, umabot na sa kabuang 1,133. Ito ho'y katumbas ng 1,133 na mga Pinoy ang natulungang makabalik dito sa Pilipinas. Sa panibagong pagsiklab ng gyera, umabot na sa 56 ang bilang ng mga Pilipinong kumpirmadong naapektuhan ng kaguluhan. Batay na rin po yan sa nagpapatuloy na assessment na ginagawa ng Embahada ng Pilipinas. Samantala, agad na hinatiran ang basic needs at tulong pinansyal ng Department of Migrant Workers sa pakikipagtulungan sa Philippine Embassy sa Tel Aviv ang 14 na overseas Filipino workers na nakaligtas sa missile strike ng Iran at umama sa residential building sa Rehovot, Israel. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, ito ay bahagi ng nagpapatuloy na pagsusumikap ng gobyerno ng Pilipinas para maibigay ang lahat ng kinakailangang tulong ng ating mga kababayan alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos
Jr. 8 mula sa 14 na mga overseas Filipino workers ay inilipat na sa temporary shelter para sa kanilang kaligtasan at seguridad, habang ang 5 sa kanila ay nananatili sa kumpanya ng kanilang mga employer at ang isa naman ay nagpasyang manatili sa kanyang kaibigan. Samantala, kasalukuyan ng mga minomonitor ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration ang medical condition ng mga Pilipinong kritikal na nasugatan, kasama ang iba pang mga overseas workers na nagtamo ng injuries sa pagtama iyan ng missile strike ng Iran. Naka-heightened alert naman ang Department of Migrant Workers para matiyak ang kaligtasan at seguridad ng ating mga kababayan sa ground, kasabay ng pananatiling handa nito para magbigay ng rescue at evacuation support, pati na rin ang repatriation. Sa kaugnay pa ring balita, nanawagan si Philippine Ambassador to Israel, Eileen Mendula Rao, sa mga Filipino counselor na tumulong sa mga serye ng psychological counseling para sa mga Pinoy na nakakaranas ng trauma sa nagpapatuloy na Israel-Iran war. Ayon sa opisyal, nais ang embahada na maabot ang lahat po ng mga Pilipino, makausap ang mga ito at marinig ang kanilang mga karanasan sa nagpapatuloy na giyera. Maaarihan niyang tumulong ang mga Pinoy, ang mga Filipino counselors sa pamagitan ng inilunsad na online psychological counseling. Sa ilalim nito ay maaaring makausap ng mga counselor ng mga Pilipinong nasa Israel sa tulong na rin ng embahada at mabigyan sila ng akmang gabay, suporta at akmang mga psychological advice o mga payo. Marami rin anya sa mga Pinoy na naroon ay nangangailangan ng gabay upang masiguro ang maayos na pag-iisip, pagdedesisyon sa maging ang kanilang paggampan sa kanilang trabaho sa gitna ng nagpapatuloy na giyera. Ilan sa mga natukoy ng embahada ng pangunahing tututukan ay yung mga Pilipinong nakasaksi mismo sa pagguho ng kanilang mga tinitirhan o kanilang mga tahanan, nakasaksi sa mga nasawi o namatay dahil sa biglaang pagsabog, at ang mga Pilipinong tuloy-tuloy na na-expose sa giyera mula pa noong October 7 attack. Nangyari po ito noong 2023. Paliwanag pa ng opisyal, isasagaw ito sa gabi, oras po sa Israel, o ito'y madaling araw naman sa Pilipinas, kaya tiyak din anya na magsasakripisyo din po dito ang mga Filipino counselor na tutulong. Maariyan na magpag-ugnayan sa mga embahada o sa mga opisina ng Department of Foreign Affairs ang mga nagnanais na maging volunteer para humaayos ang kanilang mga schedule. Samantala, sa iba pang mga balita na tinutukan ng ating news team, ito si former Congressman Arnolfo Teves Jr. isinugod sa ospital ngayong araw. Ang dating kongresista iniinda ang matinding pananakit ng kanyang tiyan. May mga balita dyan si Bombo Grant Hilario. Isinugod ngayong araw si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. sa isang ospital mula sa kanyang kulungan sa lungsod ng Taguig. Ito mismo ang kinumpirma ng kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio, at ibinahagi ng dating kongresista ay nakaranas raw ng malubhang pananakit ng tiyan na siyang naging dahilan para ito'y dalhin sa paggamutan. Sinasabing nag-umpisa umano ang kanyang iniindang matinding sakit simula pa kagabi ng madaling araw na mas lalo raw lumala nitong mag-uumaga na. Dagdag pa ng abogado, ang kanyang kliyente ay binigyan naman ng paunang lunas, ngunit ani ay hindi umano ito naging sapat para maging maayos ang kalagayan ni former Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. Bunso nito'y kanyang isiniwalat na ang dating kongresista ay nagmakaawa pa para lamang maidala agad sa ospital, ngunit ito'y bigong pagbigyan ng mga tauhan ng kulungan dahil sa sinusunod umanong protokol. Git naman ang Bureau of Jail Management and Penology na kanilang natugunan ang medikal na pangangailangan nito sa pamamagitan ng kanilang jail nurse na siyang tumingin at nagsiguro sa kalusugan niya. Sa kasalukuyan ay ipinasok na sa emergency room ang dating kongresista na siyang nakadetena sa Metro Manila District Jail Annex 2 ng Camp Bagong Diwa matapos siyang mailipat kamakailan, kung saan matatandaan ang kanyang kampo ay iginigit na wag na itong ilipat ng kustodiya mula sa detention facility ng National Bureau of Investigation. Naniniwala kasi sila na ang dating kongresista ay isang hindi pang-ordinaryong bilanggo kasabay ng mga pangamba pa nito sa seguridad ng kanyang buhay. Whether we like it or not, we have to accept the fact na hindi po siya ordinaryong detention prisoner. May risk po sa kanyang buhay. Yun lang naman ng aming pinapatupad po rito. Sana'y walang mangyari. Alam naman po natin, ang Manila City Jail, overcrowded, marami pong maaring mangyari roon. So, kaya iniiwasan lamang po natin. So, kaya mahirap na po. Unless gusto nilang mapatay na si Congressman Teves. Mula dito sa lungsod ng Taguig, ako si Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines,
Basta Radyo Bombo! Sa iba pang mga development, tiniyak ni Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Flos na kasama ang mga Pilipino sa mga prioridad ng Israeli government na maprotektahan mula sa pag-atake ng mga kalaban nitong mga bansa. Sa isang panayam, sinabi ng Ambassador na itinuturing ng gobyerno ng Israel ang mga Pilipinong naninirahan doon bilang bahagi ng Israeli society. Sa ilalim ho nito ay makakatanggap din anya ang mga Pinoy ng proteksyon, benepisyo at maging yaong mga tulong mula sa Israeli government tulad ng natatanggap ng mga mamayan ng naturang bansa kasama na ang pagprotekta sa kanilang mga karapatang pantao. Tiyak din ni Flos na kasama ang mga Pilipino sa mga ikinokonsidera ng Israeli government sa tuwing nagsasagawa ito ng iba't ibang humanitarian operation tulad ng evacuation o pagdadala sa kanila sa mas ligtas na lugar, pagkakaloob ng sapat na supplies at iba pa. Naisaan niya ng Israel na maprotektahan ang karapatan ng bawat naninirahan sa naturang bansa mula sa kanilang mga mamamayan hanggang sa mga dayuhang naroon. Ginawa ng Israeli Ambassador ang naturang pahayag sa gitna na rin po yan ng tumitinding sigalot sa pagitan ng Israel at ng Iran kung saan ilang mga Pilipino na ang napaulat po na naipit at nasugatan sa palitan ng missile. Bombo International News. Tinamaan ng airstrikes ng Israel ang Iranian State Television na Islamic Republic of Iran News Network nitong Lunes. Ito ay kasunod ng mga naunang banta mula sa Israeli Defense Minister na ang naturang state broadcaster ay nakaambang maglaho. Nakuha na naman sa mismong live broadcast ng state media ng Iran ang pagtama ng airstrike ng Israel sa studio. Makikita naman ang anchor na si Sahar Imami na pumulas mula sa kamera at itinigil ang kanyang live broadcast nang mangyari ang explosion na nag-iwan ng debris at usok sa studio. Subalit ilang minuto naman makalipas ang pag-atake ng Israel, nakakabalik din ng Iranian State TV sa kanilang live broadcast mula sa ibang studio. Base sa news anchor na si Imami, nasa site ng kanilang initial broadcast ang mga katawan ng reporters. Inihayag din ng broadcaster na tinatangka umano ng Israel na patahimikin ang boses ng katotohanan sa pamamagitan ng pag-atake dito. Inako naman ng Israeli Defense Minister ang pag-atake sa naturang television studio. Sa gitna ng banta naman ng panibagong airstrikes ng Israel, libu-libong Iranians na ang nagkukumahog na makatakas para yan sa kanilang kaligtasan. Sa malalaking syudad tulad ng Tehran, makikita ang mahabang pila ng mga sasakyan na nag-uunahang makaalis sa kabisera. Sa ibang mga syudad sa Iran tulad ng Shiraz sa South Central Iran, hilihilera din ang mga sasakyan sa mga gasolinahan. May mga sasakyan ding sakay ang kanilang mga pamilya at puno ng mga supply patungo yan sa mga rural areas na malayo sa punteriya ng Israel. Nauna na nga naglabas na babala ang Israeli military na naghihikayat sa mga residente ng Tehran na agad na lumikas. Nagbanta din ng Israeli military na sa mga susunod na oras mag-ooperate sila sa Tehran para tamaan ang military infrastructure ng Iranian regime. Nauna na rin pinayuhan ni United States President Donald Trump ang lahat na agad lisanin ang Tehran. Ang mga pag-atake ng Israel sa kabisera ng Iran ay parte ng tinawag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu bilang preemptive strike laban sa sekretong programa ng Iran na paggawa ng nuclear bomb kung saan may kapasidad na anya ang Tehran na gumawa ng 9 nuclear bombs na ayon sa International Atomic Energy at Agency ay paglabag ito sa obligasyon nito sa ilalim ng Nuclear Non-Proliferation Treaty. Bombo Sports News. Update muna tayo magkakahumbo sa ating NBA Finals para ho sa mga NBA fans. Hawak na ho ng Oklahoma City Thunder ang 3-2 lead matapos na dominahin ang Game 5 ng NBA Finals laban sa Indiana Pacers. 120-109 ang score. Hindi ho nakabangon ng Pacers mula sa 14-point halftime deficit sa kabilahon ng pagpupumilit ng kupunan na makabawi sa second half ng laban. Labis na inalat po ang all-around star ng Pacers na si Tyrese Haliburton at walang naipasok na score sa unang kalahating bahagi ng laban. Bagaman pinilit din ho niyang bumawi sa second half, nalimitahan lamang siya sa 4 points sa kabuuan. Kasama na dito ang 6 na rebounds at 6 na assist. Sa kabilang banda nagbuhos naman si Thunder forward Jalen Williams ng 40 big points habang 31 points at 10 assist ang naging ambag ng guard na si Shai Gilgeous-Alexander. Labis na nahirapan ng Pacers sa mabigat ang depensa ng Thunder kung saan kumamada ang Thunder ng 12 blocks sa kabuuan po ng kabuuan ng laban habang 4 lamang ang naigantiho ng Pacers. Umagaw rin po ang Thunder ng 15 steal habang pinilit ng Pacers na gumawa ng 22
o pinilit po ang koponan ng Pacers na gumawa ng 22 turnover sa kabuuan po ng bakbakan. Sa kabila nito ay mas mataas pa rin ang overall shooting percentage ng Pacers dahil nagawa ko nilang panatilihin ng 45.1% na overall shooting habang 42.6% lamang ang nagawang isagot ng winning team na Thunder. Sa pagkatalo ho ng Pacers ngayong araw, nasayang ang 28 points ng NBA champion na si Pascal Siakam kasama ang 18 points ng bench na si TJ McConnell. Babalik na po sa Indiana ang game number 6 kung saan inaasahang tatangkayin ng Pacers na itatabla sa 3-3 ang laban kaya manatili pong nakatutok mga kabombo sa Bombo Radio Philippines para sa dagdag pang mga development kaugnay pa rin sa 2025 NBA Finals. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, pinapahintulutan ng International Criminal Court ang pansamantalang pagpapalaya o paglipat ng isang akusado sa ibang bansa habang nililitis basta't ito'y may sapat na humanitarian, medical o security grounds at hindi makaapekto sa kaso. Ayon kay Attorney Arnedo Valera, isang batikang human rights at immigration lawyer na nakabase sa Estados Unidos, maaring humiling si former President Rodrigo Roa Duterte ng pansamantalang paglaya o relokasyon batayan sa Rule 119 ng International Criminal Court Rules of Procedure and Evidence kung ito ay nakabatay sa makatwirang humanitarian, medical o security grounds at hindi makapekto sa integridad ng paglilitis. Ngunit tinutulan ito ng grupong One Sambayan na nagsabing ang kahilingan ay insulto sa mga biktima at isang pagtatangkang takasan ang hustisya. Nanawagan ng grupo sa International Criminal Court na tanggihan ang hiling at binalaan ng mga bansang maaaring tumanggap sa dating Pangulo. Ayon sa grupo, ang pagbibigay kanlungan sa isang akusado ng mabibigat na krimen ay nagpapadala ng mensaheng pwedeng makaligtas sa pananagutan. Idinagdag nila na ang paglaya ni former President Duterte ay kahit pansamantala ito ay maaaring magbanta sa seguridad ng mga testigo at pamilya ng mga biktima. Abangan humamaya, update tayo mga kabombo dito ho sa ilang mga balita mula po sa may Palasyo Malacanang. Si Pangulong Marcos, sinatasan po ang Commission on Higher Education na siguruhin ang mas maayos sa pagpapatupad ng ito hong bagong batas para ho sa edukasyon, itong Extended Tertiary Education Program. At formal na rin pong inilunsad ang implementing rules and regulation para ho dito, yung Extended Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program ng Commission on Higher Education. Samantala, update po muna tayo mula sa may Philippine Navy mga kabombo. Ang Philippine Navy, tinawag ko bilang fake news. Yan pong naunang inilabas na impormasyon ng China na nagsagawa daw sila ng Joint Sea at Air Patrol dyan sa may West Philippine Sea. May mga development po dyan. Live report si Bombo Bea Penisa. Kampo natin mamaya ang linya ho ni Bombo Bea Penisa mula sa may Philippine Navy. Mga kabombo, kaugnay pa rin po dito. Ilan po sa mga inilabas po na statement ngayon o ngayong araw na ito ng Philippine Navy ang pagtuligsa doon ho sa mga statement na inilabas din kamakailan ng China. Kasi sinasabi ho ng bansang China na nagsagawa ang Southern Theater nito ng Joint Sea at Air Patrol dyan sa may West Philippine Sea. Kasabay po ito doon ho sa isinagawa din ng maritime activity ng Pilipinas at ng Japan, mga kabombo. Abangan po yan mamaya. Balikan po natin ang linya mamaya ni Bombo Bea Penisa, kaugnay po dito. Samantala, abangan din mamaya, makakausap po natin ang isa hong basketball analyst, si Coach Francis Buenaventura. Kaugnay pa rin po ito sa naging laban, Game 5 sa pagitan po ng Indiana Pacers at ng Oklahoma City Thunder. Iuwi ng Thunder ang game number 5 gamit po ang 11 points na kalamangan. Abangan po mamaya at makakausap po natin si Coach Buenaventura. Samantala, balik ko tayo sa Philippine Navy sa pagitan ni Bombo Bea Penisa. Kamusta dyan, Bombo Bea? Pinasinungalingan ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang mga balita at pahayag ng China na nagsagawa sila ng Joint Sea and Air Patrol sa katubigan ng West Philippine Sea. Sa 10 balitaan sa mismong kampo ng Armed Forces of the Philippines, kinumpirma ni Trinidad na wala silang na-monitor na anumang mga koordinasyon mula sa China hinggil sa naturang pagsasagawa ng patrolya sa katubigan ng West Philippine Sea. Tanging mga iligal na presensya lamang ng Chinese Communist Party ang kanilang namataan sa katubigan habang nagsasagawa ng maritime exercises ang Pilipinas kasama ang Japanese Navy. Kaugnayan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad.
The Philippine Navy did not monitor any coordinated air and maritime patrols in our maritime zones conducted by the Southern Theater Command. What we have monitored is the continued illegal presence in our maritime zones of the PLA Navy and the Chinese Coast Guard, specifically in Bajo de Masinloc, Pag-asa, Sabina, and Ayungin Shoal. Kasunod ito, tinawag naman ni Trinidad na isang paraan ng pagpapakalat ng mga maling impormasyon at pagpapalaganap ng fake news sa mga naging pahayag na ito ng China. Ito ay ginagawa lamang ayon ng China para subukang mabago ang mga internal at domestic na naratibo ng naturang bansa sa kanilang mga claim sa mga teritoryo ng Pilipinas. Git pa ni Trinidad, hindi rin totoo na sila ay nanliligaw at nang-iimbita ng ibang bansa para makilahok sa mga maritime at joint exercises sa katubigan ng West Philippine Sea. Muli namang inihayag at nanindigan si Trinidad na ang iligal na mga mismong presensya at mga sasakyang pandagat ng China ay dapat nang umalis at lumabas ng exclusive economic zone ng bansa. Kaugnayan, pakinggan pa natin muli ang tinig ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Reports like this are mere attempts at misinformation, disinformation, and malinformation to shape the internal and domestic narrative of the Chinese Communist Party's illegal claims in our maritime domain. On their claim that we are inviting foreign powers, I mentioned last week that statement does not hold any water. On the other hand, they are the illegal presence in our maritime zones, and I would again like to mention that they should leave. The PLA Navy and the Chinese Coast Guard should leave our maritime. Tiniyak naman ng Philippine Navy at ng Armed Forces of the Philippines na sa kabila ng mga illegal na presensya ng China, sila ay patuloy na naninindigan na maprotektahan ng mga teritoryo ng Pilipinas sa katubigan ng West Philippine Sea at titiyakin na hindi maaapektuhan nito ang soberanya ng Pilipinas. Yan muna ang mga updates mula dito sa Campo Aguinaldo. Bea Piniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin, meron na ho tayong 23 minutes makalipas mga kabumbu ang alas 12 ho ng tanghali at sa iba pang mga development. Iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Commission on Higher Education na tiyaking maayos at epektibo ang pagpapatupad nitong Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program. Kasunod ho ng formal na pagpirma sa Implementing Rules and Regulation ng naturang batas. Ayon ho kay Pangulong Marcos, mahalaga ang papel ng Commission at mga partner agencies sa pagsubaybay sa mga deputized na higher education institution upang ipatupad ang naturang programa. Dapat niyang siguruhin na mapapakinabangan ito ng mga dapat na makinabang. At ayon po sa Pangulo, marami sa ating mga kababayan ang hindi po nakapagtapos ng kolehiyo dahil kinakailangang unahin ang kanilang pagtatrabaho para suportahan ang kanilang pamilya. Ngunit sa ilalim po ng batas, mabibigyan sila ng pangalawang pagkakataon na makamit ang diploma at magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Mensahe rin ng Pangulo sa bawat Pilipino, huwag pong humintong mangarap. Anya, ang sukatan ng karunungan o dunong ay hindi lang nakukuha sa paralan kundi sa kakayahang harapin ang hamon ng buhay para matupad ang pangarap ng bawat isa. Layon po ng naturang programa na kilalanin ng mga natutunan sa trabaho, sariling sikap o karanasan sa buhay at itumbas ito sa formal na edukasyon o yung tinatawag kong equivalency para makakuha ng college diploma at formal nang inilunsad ang Implementing Rules and Regulation ho ng naturang programa na tinawag kong Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program ng Commission on Higher Education. Layon po nito, nabigyan ng alternatibong paraan para makapagtapos sa mga Pilipinong working professional na wala pang tertiary degree. Sa ilalim po ng programa, pwedeng makakuha ng katumbas na credits ang mga aplikante na may mahigit 5 taong work experience at pasado sa tinatawag na Comprehensive Acceptance or Competency Assessment. Ibig sabihin, maaari pong magkaroon ng college degree ang isang individual kahit hindi dumaan sa tradisyonal na pag-aaral. Susukatin din po dito yung knowledge o kaalaman o karunungan, skills, attitude at maging yung values na nakuha sa non-formal learning, informal training at maging dun sa tinatawag na relevant work experience.
So to the CHED and its partner agencies, let's ensure the implementation of this act goes smoothly. Monitor our deputized HAIs and see to it that this law benefits those it was created for. And to every Filipino, life, as they say, is a lifelong learning. Huwag kayong humintong mangarap. Ang tunay na sukatan ng dunong ay ang kakayahan ninyong harapin ang mga pagsubok upang matupad ang inyong mga pangarap. Naniniwala po akong patunay kayo na walang limitasyon ang kayang abutin ng bawat Pilipino. Kaisa ninyo ang pamahalaan sa hangarin na mas mapabuti ang inyong buhay. Together, let us shape a bagong Pilipinas where every Filipino has a chance to be recognized, to grow, and to succeed. Bahagi po yan ng pahayag mga hamon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasabay ng kanyang pangpirma ngayong araw dun sa implementing rules and regulation ng naturang batas. Samantala, iginiit ni Senate President Francis Chis Escudero na walang limitasyon sa kapangyarihan ng Senado bilang impeachment court ayon sa saligang batas. Ito itugon sa puna ni dating Supreme Court Justice Antonio Carpio na irregular umano ang hakbang ng Senado na humiling ng sertifikasyon mula sa Kamara kaugnay sa one-year ban sa impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte. Ani Escudero, ginagalang nito ang opinyon ng dating Supreme Court Justice pero hindi ito sang-ayon at walang sinasabing bawal ang ganoong motion. Alam ko ang opinion niya pero hindi ako sang-ayon. Walang limitasyon ang impeachment court. Kaugnay ng pwede o hindi namin pwedeng pagpasahan. Nakalagay nga sa saligang batas, di ba? Sole power to try and decide. Sa aming rules o sa rules man ng rules of court, walang nakasa doon na bawal ka gumawa ng ganito o ganyan o ganoong motion. Lahat ng motion pwedeng gawin at pagbobotohan ng impeachment court. Walang limitasyon yun. May mababasa ba siya at may matuturo ba siya na bawal itong motion sa impeachment court? Bawal itong hilingin ng sinumang impeachment court judge? Wala na. Wala pa ring petisyong naghahamon sa akbang ng Senado sa Korte Suprema bagamat may nakabinbing kaso na rin ng Supreme Court kaugnay ng one-year ban rule. At ulitin ko, bagaman siya'y dating miyembro ng Korte Suprema, hindi siya isa sa magpapasya kung tama nga ba mali ang ginawa ng impeachment court. At hanggang sa ngayon yata, wala pa naman yata nagsasampa ng kaso sa Korte Suprema para questionin yan. Ang proseso ay ito. Kung may ginawa ang Senado ang Kamaraman na hindi naaayon sa konstitusyon sa pananaw mo, sa pananaw ni Justice Carpio, ninuman, malaya silang pwede mag-question sa Korte Suprema. At Korte Suprema magpapasya kung sino nga ba ang tama at mali. Ganyan yung nangyari halimbawa sa one-year ban na hinihiling na impormasyon ng Senado o ng impeachment court sa Kamara. Kinwestiyon yan sa Korte Suprema at nakabinbin ngayon yan sa Korte Suprema. Yan ang pahayag ni Senate President Francis Chis Escudero. Bukod sa sertifikasyon, inaprubahan din ng Senado ang motion na humihiling na makumpirma kung ang Kamara ng ika-20th Congress ay handang ituloy ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa kaugnay pa rin pong balita, sinabi naman ni Senate President Chis Escudero na tuloy ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte kahit hindi siya dumalo. Ayon kay Escudero, batay sa rules, dapat na dumalo ang Vice Presidente pero may karapatan siyang hindi dumalo. Magpapatuloy niya ang paglilitis kahit wala pa ang pangalawang Pangulo. Kung hindi naman sumagot ang pangalawang Pangulo sa ipinadalang mga paanyaya o mga summons, ang kanyang legal team ang maglalabas ng not guilty plea sa ngalan po ng pangalawang Pangulo. Inilinaw din ng Senate President na voluntaryo para sa mga Senator Judge kung sila ay mag-inhibit sa kaso sa kabila ng panawagan ng ACT Teachers Party List na tanggalin sina Senator-elect Amy Marcos at Ronald De La Rosa sa paglilitis. Anya, hindi pakikinggan ng Senado ang panig ng pabor o tutol sa impeachment na base yan sa inakusang bias. Ang desisyon kung mag-inhibit o hindi ay nasa bawat hukom. Voluntary ang pang-inhibit ng sinumang Senator Judge. That is addressed to the sound discretion of each judge kung may hihiling man yan. Pero opisyal lang yan na didinggin ng impeachment court kapag hiniling yan ng defense o ng prosecution panel. Hindi ng kung sino man na nagsasalita ngayon sa labas ng impeachment court na klaro, may posisyon at may pinaniniwalaan na sila na panig o side. Bagay pa rin po ang napayag mga kambo ni Senate President Francis Chis Escudero.
Sa kaugnating balita, nilinaw naman ni San Juan Representative Isabel Maria Zamora, isa ho sa mga House impeachment prosecutors, na walang ipinakitang pagkiling laban kay Vice President Sara Duterte ang 5 senador na bumuto kontra sa pagbabalik ng impeachment article sa Kamara de Representantes. Nukoy ng kongresista sina Senator Risa Ontiveros, Senator Coco Pimentel, Senator Nancy Binay, Sherwin Gatchalian at Senator Grace Poe na bumuto laban sa mosyon ni Senator Ronald Bato de la Rosa na ibalik sa Kamara ang mga impeachment articles. Sa pananaw nito, hindi ito sinyales ng bias. Sa halip ay pinakita nilang sumusunod sila sa saligang batas at impeachment rules ng Senado. Kontrobersyal ang nasabing mosyon dahil nais nitong si Senator de la Rosa, kalyado ho siya ng pamilya Duterte, na may babasura agad ang kaso nang hindi na ito isa lang sa paglilitis. Ngunit sa pamagitan ng amendment ni Senator Alan Peter Cayetano, naging mosyon ito upang ibalik ang articles sa may Kamara. Sa butuhan, nanaig po ang panig ng pabor sa pag-remand. Yan po sa pamagitan ng butuhang 18-5. Ang 7 articles sa impeachment laban kay Vice President Duterte, mga kamamboy, kinabilangan po ng mga sumusunod. Ang umano'y pakikipagsabuatan sa umano'y tangkang pagpatay kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Pangalawa, paglustar ng 612.5 million pesos na confidential funds. Patlo ay ang umano'y suhol at katiwalian sa Department of Education. Pangapat, hindi may paliwanag na yaman at hindi umano pagdedeklara ng mga asset. Panlima, ang pagkakasangkot sa extrajudicial killings. At ang panganim, ang umano'y destabilisasyon, rebellion at yaong pampublikong kaguluhan. Kasama rin po dito ang kabuuan ng pag-uugali at asal nitong si VP Sara bilang pangalawang Pangulo. Salit po sa 1987 Constitution, dapat agad na isagawa ng Senado ang impeachment trial matapos na matanggap ang mga articles mula ho sa Kamara na isinumite pa noong Pebrero 5. Sa iba pang balita, mga kabombo Star Nation, inatasan ni Transportation Secretary Vince Dizon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na magsampa ng kasong kriminal laban sa konduktor ng isang bus matapos mapatunayan sa isang video na kinuryente nito ang isang pasaherong may kapansanan. Dagdag pa ni Dizon na tungkulin ng mga public utility vehicle operators na protektahan ang kanilang mga pasahero, bagay na hindi umano nagawa ng Precious Grace Bus Company kabilang ang konduktor at driver ng nasabing bus. Ayon naman kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadis III, pinadalhan na nila ng show cause order ang operator ng Precious Grace Bus Company noong Biyernes upang humarap at magpaliwanag sa insidente. Dagdag pa ni Guadis, bukod sa kasong isasampalaban sa konduktor sa ilalim ng Common Carrier Act at Magna Carta for Disabled Persons, sinuspindi na rin ang lisensya ng bus driver at ang prangkisa ng 15 units ng Precious Grace Bus Company na bumabiyahe sa EDSA Busway. Yung konduktor mismo ang nag-taser, ang nagkuryente. So bago yon. So bagong development yon. So hindi kang suspension, hindi kang ano yan, kaso yan, criminal yon. So, hindi na natin kailangan yung biktima ang magkaso dyan. Ang gobyerno pwede na mismong mag-file, and I will direct now LTFRB to file a case through the prosecutor, through the DOJ, against the conductor na allegedly siya mismo ang nag-taser o nagkuryente dun sa PWD. So, ano yan? Unacceptable yan. So, kaso yan. Criminal case yan against the conductor. Bahagi yan ang pahayag ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon. Samantala mga kamumbo, sa iba pang mga updates o mga kaugnay mga updates, ang IBAS para po sa mga persons with disabilities ipinasilip po ng Social Welfare Development Department. Habang ang kagawaran naman, nagpapasalamat po sa Transportation Department sa agarang aksyon din po sa may persons with disability na umunoy kinuryente ng isang konduktor sa loob po ng public utility vehicle. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Personal na sinuri at sinubukan ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang electric bus o e-bus na proyekto ng mga persons with disabilities na kabilang sa mga miyembro ng Sustainable Livelihood Program Association. Ang mga e-bus na ito ay dinisenyong PWD-friendly na kayang magsakay ng 4 na wheelchair, may CCTV para sa seguridad at may mga charging ports.
maaari rin itong i-book gamit ang isang mobile app. Bahagi ito ng pilot project ng Kagawaran na tinatawag na Electric Transportation Service sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program ng ahensya. Layunin itong maging kabuhayan ng mga benepisyaryo habang nagbibigay ng ligtas at maaasahang transportasyon sa mga persons with disabilities. Kaugnay pa nito, target din ng Kagawaran na mapalawak pa ang access ng mga persons with disabilities sa ligtas at madaling transportasyon sa bansa. Sa kasalukuyan, mahigit 2,000 na individual mula sa 10 lungsod at munisipalidad ang kabilang sa proyekto. Ayon kay Gatchalian, dadagdagan pa ang bilang ng mga e-bus units at inaasahang maging alternatibong pampubliko transportasyon ito upang maiwasan ang mga insidente ng diskriminasyon o pananakit gaya na nangyaring insidente sa isang PWD na may autism na sinaktan habang nasa pampasaherong bus. Yung ganito mga insidente, maiiwasan lamang natin kapag meron tayong mga public transport na angkop at safe para sa ating mga may kapansanan. At itong nakita nyo sa likod, 20 yan na pauna na lumabas nitong nakalipas na mga buwan kung saan naging livelihood program na rin nila. Nagpartner tayo sa GET Philippines at yung Sustainable Livelihood Program ng DSWD ipinagkaloob sa mga people with disability at ito yung hanap buhay na naisip nila. Kung saan bumabiyahe itong mga e-vans na to na PWD friendly para masigurado na may mga shuttle yung mga manggagawa natin na may kapansanan. Samantala, nagpasalamat din si Gatchalian sa Department of Transportation kasunod ng agarang legal na aksyon sa konduktor na nangoryente ng isang person with disability sa loob ng bus. Anya, ito ay kanilang susuportahan at nakatakda rin nilang bisitahin ang pamilya upang matulungan din sila sa paghahain ng kaso. Netong weekend, sa kasamang palad, may nakita tayong isang video na nag-viral kung saan sinasaktan ng isang person with disability na may nasa autism spectrum. Nagpapasalamat kami sa Department of Transportation kasi agad-agad na si Secretary Vince umakto laban doon sa kumpanya, laban doon sa mga empleyadong nanakit ng may kapansanan. At kami, sisigunda kami dyan. This Thursday, sa katunayan, i-meet namin yung pamilya para masigurado natin na natutulungan na sila pero tutulungan pa sa more. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Isang phreatic eruption naman ang naobserbahan sa Bulkang Taal sa Batangas sa nakalipas na 24 na oras ayon yan sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ngayong Martes, ika-17 sa buwan ng Hunyo. Ayon sa PHIVOLCS, tumagal ng 17 minutes ang nasabing stream-driven eruption bagamat hindi ito tinukoy ang eksaktong oras ng pagsabog. Nilinaw ng ahensya na ang phreatic eruption ay sanhi ng pag-init ng tubig sa ilalim ng lupa o sa ibabaw dahil yan sa magma, lava o mainit na bato. Sa parehong panahon ng pagmamatsyag na itala rin ang siyam na volcanic earthquakes at isang volcanic tremor na tumagal ng 5 minuto. Ulat pa ng PHIVOLCS, bumaba sa 146 metric tons ang ibinugang sulfur dioxide ng bulkan kumpara yan sa 242 metric tons noong nakaraang araw. Tinukoy ng ahensya ang kasalukuyang aktibidad bilang weak emission. Wala namang naobserbahang pag-akyat ng mainit na likido mula sa crater lake ng Taal at walang bakas na volcanic smog o VOG sa paligid ng isla. Nananatili sa alert level 1 ang Taal Volcano na nangangahulugang may mababang antas ng pag-aalboroto. Paalala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nananatiling abnormal ang kondisyon ng bulkan at hindi ito dapat ipagkahulugang tapos ang banta ng posibleng pagsabog. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, mga kabombo, malabo pong mabuo bilang isang bagyo ang low pressure area na namataan sa may coastal waters ng Mimaropa region. Ayon po ito sa Weather Bureau, State Weather Bureau. Batay po sa monitoring ng Weather Bureau, hindi nasang mabuo ang bagyo sa susunod na 24 oras. Subalit, maaari niya magdala ng maulap na papawirin ng weather system na may kalat-kalat na mga rain shower at mga thunderstorm dito sa Metro Manila. Kasama na dyan sa may Calabarzon, Mimaropa Region, Bicol Region, Zambales, Bataan, Pampanga at maging dyan sa may Bulacan sa may Central Luzon. Ibinabala din sa mga residente sa nasabing mga lugar na posibleng makaranas ng mga pagbaha o kung hindi man yung pong pagguho ng lupa dahil yan sa katamtaman hanggang sa paminsan-minsang mabibigat na mga pagulan. Inaasahan naman makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan at mga thunderstorm ang mga lugar dyan po sa may bahagi ng Isabela Province, Quirino, at maging sa Aurora dahil yan sa easterlies.
Maaari ding magdala ng mga itoong naturang weather system ng bahagyang mga maulap hanggang sa maulap na papawirin na may isolated rain shower o mga thunderstorms sa Visayas at hanggang sa may Mindanao. Kaya't ibinabala rin sa mga residente na mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa dulot po ng katamtaman hanggang sa mabibigat na mga pagulan. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan po ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na mayroong isolated rain shower at mga thunderstorm dahil pa rin po yan sa localized thunderstorm. Samantala sa iba pang mga development, handa at bukas ang Armed Forces of the Philippines sa posibilidad na maaari pong muling i-deploy dito sa Pilipinas ang ikalawang battery ng Typhoon Mid-Range Capability Missile. Ito ho'y mga missile system galing po sa Estados Unidos. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson, Colonel Francel Margaret Padilla, isa itong oportunidad sa Pilipinas para makasama sa mga joint trainings sa pagitan po ng mga military o mga lakas militar ng Pilipinas at maging ng Estados Unidos. Dagdag pa rito, mahalaga rin ang oportunidad upang maturuan ng mga sundalong Pilipino na makapag-operate at makaganti ng mga mas mataas na o makagamit itong mas mataas na antas sa mga sistema na siya rin nakikita makakatulong para sa pagiging handa ng depensa o defense system ng Pilipinas. Ayon kay Padilla, hindi isang halimbawa ng agresyon ang pagiging bukas nila na magamit po itong missile system, ngunit isaan niyang simbolismo ng deterrence. Samantala, bukod naman sa naturang missile system, nauna na ring itinalagang muli at nagamit na sa mga pagsasanay ang Navy Maritime Expeditionary Ship Interdiction System. Ito ay kilala sa pinaikling tawag na Nemesis. Yan po'y noong Abril para yan sa nakalipas na Balikatan exercises. Samantala, nakatakdang kunin ang mga benepisyaryo ng tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged at displaced para magmando sa mga kadiwa centers sa buong bansa. Kasunod ito sa pagpapalawig ng pagbibenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa mga kadiwa centers ng hanggang taong 2026. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na mayroon na silang ugnayan sa Department of Labor and Employment kung paano ang paglalagay ng mga tao sa bawat kadiwa centers. Nagsagawa na rin sila ng pirmahan ng Memorandum of Agreement ukol sa nasabing usapin. Ayon naman kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma na kanilang kinukuwenta pa ang bilang ng mga tupad workers na maaring ilagay nila sa mga kadiwa centers. Hanggang sa mga susunod na taon, mayroong mga mas maraming kadiwa centers dahil yan sa target nila na ang makapagbenta ng 20 pesos na bigas sa 15 milyon na mga kabahayan. Meron na rin po kami sa DSWD, sa DNR. Sa DSWD po ay yung may kinalaman sa pag may mga kalamidad, tumutulong po ang mga tupad workers sa repacking ng mga goods nang sa ganun mapabilis po ang supply. So basically, kami po ay tutulong dun sa manpower requirement nila. Inyong napakinggan si Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma. Meron na lamang ho tayong 14 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ho ng hapon. Sa iba pang mga development, target ng Department of Transportation na isagawa ang pilot run ng automated fare collection system dito ho sa Metro Rail Transit Line 3. Yan po sa susunod na buwan ng Hulyo. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, layunin po nito na makapagbigay ng karagdagang opsyon ng pagbabayad ng pasahe sa trend. Saan pa ng kalihim na ang naturang sistema, maaari pong magbayad ng pasahe sa pagitan po ng pagtap lamang sa debit o mga credit cards sa mga counter ng tray o mga tren, ito hong MRT3. Base po sa kalihim, inaasahang masisimula ng rollout ng automated fare collection sa ikatlong linggo ng Hulyo. Saklaw po ng MRT3 ang mga istasyon mula sa may North Avenue hanggang sa Taft Avenue sa may kahabaan po ng EDSA. Dumadaan po ito sa mga lungsod ng Pasay, dito po sa Makati, Quezon, hanggang dyan sa bahagi po ng Mandaluyong City. Bahagi pa rin po ito ng National Capital Region. Update na po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa bahagi ng Western Visayas. Ito hong proficiency exam pa rin po ng mga kapulisan po natin. Babujay. Ang Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III iginiit na seseryosohin ito ang pagsasagawa ng firearms proficiency test na sasaklaw mula patrolman hanggang mga general. May balita dyan ang Bombo Radyo Iloilo.
Ipinahayag ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III na bibigyan ng seryosong pansin sa ilalim ng kanyang pamumuno ang pagsusulit sa pagiging bihasa sa paggamit ng baril. Ito ay isa sa klaus sa lahat ng mga pulis mula sa ranggong patrolman hanggang general. Sa kanyang pagbisita sa Police Regional Office 6 sa Iloilo City, sinabi ng opisyal na ang mga pulis na mabibigong makamit ang itinakdang pamantayan sa firearms proficiency ay babawian ang kanilang nakatalagang baril at kailangan nilang sumailalim muli sa pagsasanay. Kapag muling nabigo, sila ay tatalaga sa mga gawaing administratibo na hindi nangangailangan ng pagdadala ng baril. Ayon sa kanya, delikado kung may dalang baril ang isang pulis na hindi marunong gumamit nito dahil maaari nitong mailagay sa panganib ang buhay ng ibang tao. Anya, ang mga hindi makapapasa sa firearms proficiency test ay bibigyan na lamang ng bolo at kagamitang pang-arnis. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ipinahayag ni Torre ang hangaring matiyak ang maayos na kalagayan ng mga pulis, patuloy na pagbutihin ang serbisyo at isaalang-alang ang kanilang personal na kalagayan upang maiangat ang kalidad ng kanilang buhay. We are going to train them. Pero pag talaga wala silang pag-asa, pag wala talagang pag-asa, hindi talaga. Well, there are other jobs naman na hindi ka nalapusin. Pag if we really fail, sanctions will be given. I mean, pag mo, minimum standards na siya. Sanctions, nasa office na siya. Si Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Police Report. Sa ating police report, aabot po sa 10 milyong piso na halaga po ng marijuana na recover sa isang 21 anyos na online seller diyan po sa may Camarines Sur. May update po dyan ng Bombo Radio Naga. Nakumpiska ang aabot sa 10 milyong pesos na halaga ng marijuana sa isang online seller sa bayan ng Milaora, Camarines Sur. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Police Major Rosalinda Moises, officer in charge ng Milaora Municipal Police Station, sinabi nito na ikinasa nila ang bypass operation sa Zone 2 Barangay Maydaso sa nasabing bayan na nagresulta sa pagkakaaresto sa suspect na si alias Rhea, 21 taong gulang at residente ng Barangay Cruz, Naga City. Narecover mula sa suspect ang tinatayang 8.1 grams ng hinihinalang marijuana na nagkakahalaga ng 9.750 million pesos. Naaresto ang suspect na itinuturing na high value target matapos magbenta ng isang brick ng hinihinalang tuyong dahon ng marijuana na may bunga, tinatayang may bigat na 1 kilo sa isang pulis na nagpanggap na buyer kapalit ng 10,000 pesos bilang buyback Mania. Bukod dito, binibenta rin ng suspect ang nasabing illegal na droga online. Samantala noong Abril, nagsagawa rin ng bypass operation sa naturang bayan kung saan nasamsam rin ang nasa 500,000 pesos na halaga ng shabu. Kaugnay nito, umapila ang opisyal sa mga residente na kung may impormasyon na tungkol sa mga iligal na aktibidad sa bayan, agad na i-report sa kanilang tanggapan upang agad itong maresolba, lalo pat ang Milaora ay itinuturing na drug-free municipality. Nagkasa po kami ng bypass operation sa Zone 2 ng Barangay Maydaso, Milaor, Camarines Sur, kung saan po matagpuan natin na aresto itong si 21 anyos lang po ito. Nakuhanan po natin siya ng more or less 80.1 kilograms of suspected marijuana worth 9,750,000 worth of. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Naga, Bombo Miles sa Del Casillo, nag-uulat. Para sa #1 and most trusted radio network na country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio Bombo. Ang Department of Education naman, palalalimin pa ang basic at functional literacy ng mga mag-aaral sa pagbubukas ng school year 2025-2026. May balita dyan ang Bombo Radio Rojas.
Palalalimin pa ng Department of Education o DepEd Region 6 ang basic at functional literacy ng mga mag-aaral sa pagbubukas ng klase para sa school year 2025-2026. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. Hernani Escolar Jr., tagapagsalita ng DepEd Region 6, sinabi niya na bahagi ito ng tugon ng ahensya sa resulta ng 2024 Functional Literacy, Education and Mass Media Survey ng Philippine Statistics Authority Region 6 na nagsiwalat na 9 sa bawat 10 tao sa rehiyon ay may basic literacy, habang 7 sa bawat 10 lamang ang functionally literate o may kakayahang umunawa at gamitin ang kaalaman sa pang-araw-araw na buhay. Kabilang sa mga programa ng Department of Education Western Visayas ay ang Comprehensive Reading Program, School-Based Literacy Interventions at Brigada Pagbasa na layong itaas ang sa pagbasa, pagsusulat at pag-unawa ng mga mag-aaral. Nakikipagtulungan din ang ahensya sa local government units at iba pang grupo upang matiyak na maaabot ang mga mag-aaral sa malalayong lugar. Layon ng mga hakbang na ito na matiyak ang kalidad ng edukasyon at mas mataas na antas ng functional literacy sa rehiyon. So, Department of Education, we will be championing literacy in the districts and the schools. This is our way of ensuring that we are going back to the basics. When we say going back to the basics, it's a way of the Department of Education that we really the necessary literacy and numeracy skills sa ating mga kabataan. We will ensure that each and every learner in Region 6 will be literate and numerate by the end of each and every school year. Si Mr. Hernani Escolar Jr. Mula dito sa Bombo Radyo Rojas, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Diyan pa rin sa may Visayas area, mga kabombo, mga evacuees sa may Canlaon City, hinilipat po sa mga shelter tent. Yan po'y upang bigyang daan ang pagbubukas ng pasukan. May update naman po dyan ng Star FM Cebu. Inilipat na sa mga shelter tents ang nasa mahigit 2,000 internally displaced persons o IDPs ng Canlaon City para bigyang daan ang pagbubukas ng pasukan na nagsisimula na kahapon, Hunyo 16. Una na kasing ginamit ang mga paralan bilang evacuation center na naapektuhan ng pag-aalburuto ng Bulkang Canlaon. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Edna Luma Campo, Public Information Officer ng Canlaon City, sinabi nito na nag-donate ng mga tent ang Office of Civil Defense o OCD para ma-accommodate ang mga IDPs sa 6 na paaralan na ginamit bilang evacuation center. Inabibilangan naman ito ng Jose B. Cardenas Memorial High School Main Campus, Villa Yunga Elementary School, Ula Elementary School, Malaiba Elementary School, Masulog Elementary School at Masulog High School. Iniulat pa nito na nasa 763 na pamilya na may 2,455 na individual ang nasa loob ng mga evacuation center. Sinabi pa ni Campo na mga shelter tents ay matatagpuan sa loob ng campus, ngunit pagtitiyak nitong hindi naman makakahadlang sa mga klase dahil malayo ito sa gusali ng paaralan. Anya, umalis na rin ang iilan sa mga evacuees at nakitira sa kanilang mga kamag-anak dahil walang sinuman ang pinapayagang bumalik sa kanilang mga tahanan sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. Dagdag pa nito, pinapayagan namang bumisita sa kanilang mga sakahan at tahanan ng mga evacuees upang suriin ang kanilang mga pananim at alagang hayop mula alas 6 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. These shelter tents are donated by the Office of the Civil Defense, and we're thankful to them kasi it's timely po na binigay nila ito sa amin. Around 300 plus units po yung binigay nila sa amin, and may mga plastic sheets din pong binigay ang USED para matapakan din po yung nasa ibabaw ng shelter tents para maging safer siya at hindi siya mapasukan ng ulan if in case po ulan. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Okay, update pa rin po tayo sa kalagayan ng ating mga kababayang Pinoy dyan sa bahagi po ng Israel. Ilang mga Pilipino raw ho sa naturang bansa nangangamba na dahil sa posible pang paglala nitong kaguluhan
din po sa may bahagi ng Israel at maging sa may Iran. May update po dyan ng Bombo Radyo Kawayan. Nangangamba na ang ilang mga Pilipino sa Israel dahil sa lumalalang tensyon sa naturang bansa. Ayon kay Bombo International News Correspondent Harold Agbayani mula sa Haifa, Israel, walang pinipiling oras ang pag-atake ng bansang Iran dahil kahit madaling araw ay nakatatanggap sila ng alarm o babala na mayroong paparating na missile. Dahil sa walang sariling bomb shelter, ang tinutuloyan nilang bahay ay kinakailangan nilang makisilong sa public shelter para sa kanilang kaligtasan. Lagi niyang punuan at siksikan ang bomb shelter sa Haifa at halo-halo ang kanilang nakakahalubilo roon, mapabata man o matanda, at mayroon ding nagdadala ng mga alagang hayop. Kapag nakatanggap na anya sila ng alarm sa kanilang mga telepono, ay kinakailangan nilang makarating sa bomb shelter sa loob lamang ng 10 minuto. Kahit sila ay natutulog o kung ano pa man ang kanilang ginagawa, ay kinakailangan nilang tumakbo para sa kanilang kaligtasan. Pahirapan din anya sa kanila ang pagtungo sa mga shelters, lalo na at mayroon silang alagang matanda na kinakailangan nilang alalayan sa tuwing nakatatanggap sila ng alarma na mayroong paparating na missile. Tumatakbo kami agad, ma'am, sa bomb shelter na malapit dito sa building namin kasi yung iba na kasi yung place kung nasaan ako ngayon, hindi na gaya ng sa trabaho ko dati na yung bomb shelter ay nasa mismong loob ng bahay. Ngayon, ma'am, ay ang bomb shelter namin dito ay nasa labas ng bahay. Public shelter siya, ma'am. So, pag nag-alarm na, pag naka-receive kami ng alarm sa phone namin, within 10 minutes, dapat nandun na kami sa bomb shelter at siksikan talaga dun. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News! Sa ating business report, nangako po ang Department of Trade and Industry na mahigpit na babantayan ng price freeze na pinatutupad dyan sa may West o Eastern Visayas matapos so ang pagkakadeklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng State of Calamity roon. Ayon kay Trade Secretary Cristina Roque na agad silang gumalaw para humaprotektahan ng mga mamimili sa mga abusadong negosyante na sasamantalahin ang pagkakataon. May mahigpit na rin silang ginagawang monitoring sa lugar para humalaman daw kung mayroong sapat na supply at hindi tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Idineklara po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang state of calamity sa nasabing rehiyon matapos ang pagsasaayos o kasunpuin ng pagsasaayos ng 2.16 kilometer na bahagi po ng San Juanico Bridge na siyang nagdudugtong sa mga isla ho ng Samar at ng isla ng Leyte. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. After po ng Bombo Network News, pwede po niyong subaybayan ng ating po mga provincial station mga kabombo. Halimbawa po dyan sa bahagi po ng Mindanao area sa mga tagarian po sa may Region 11 o Davao Region. Yan po ang Bombo Radio Davao. Ang Bombo Radio Cagayan de Oro para po sa mga CDO province. Habang sa mga kababayan po natin mga Butuano, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Ang Bombo Radio General Santos para ho dyan sa may Sarangani province at mga karatig na mga probinsya. At para ho sa mga Hiligaynon speaking dyan sa may Mindanao, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa Bukidnon area, mapapanood at mapapakinggan ang Bombo Radyo Malay-Balay. Diyan naman sa bahagi ng sa mga Chabacano speaking na ating news, music and entertainment station ang Star FM Zamboanga. Sa bahagi ng Zamboanga del Norte naman nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation in this time of crisis, conflict, and confusion. Let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace.
Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kapwa ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Iloilo, Philippines Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sininga launa. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes sa Hunyo 17 tuig 2025. Sa gihapon ini mo lang ang korman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna karon kag dalakuan ng mga balita, Iloilo City Traffic and Transportation Management Office mas sa pabaskugon ang pagpangdakop sa mga kulurom nga tricycle nga nagabiyahe diri sa syudad. Samtang mga lalaki nga nagpatigay sa drug race sa istansya pagadagdagan sang shokus order sa Land Transportation Regional Office sa 6. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, ang SDO Iloilo City or Schools Division Office wala pa sang or wala pa malabot ang target ng numero sa enrolled students para sa school year 2025 at 2026. Kag sa police reports, hubog nga lalaki nga sa distrito sang Mandurriao ginhakwat pasulod sang patrol car sang police matapos kay ni ang nanggamo. Muni madalaguar mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Standby sa kay Bombo Hana anda sa iya sining mga balita. Madamo pa sa gihapon ang mga tricycle nga nagabiyahe diri sa palibot sa syudad sa Iloilo nga wala iya sa prangkisa. So therefore ini sila ang mga kolorom kon kolorom ti saton sining mga kabumbobot silingon hindi ni sila rehistrado or hindi sila lehitimo nga magbiyahe or magpamasahero. That is why nga striktohon sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang pagpangdakop agod nga ini sila ang madisiplina. Kagati hindi sila ang sarangman nga makakuha sa prangkisa sa bahin karon iya sa syudad sa Iloilo. Kag istoryahan taman ining nagluntad nadakpan gid sa akto kay may video footage sang pila ka mga individual nga nagapanigayon sa drug race dito sa may banwa sang istansya tinagapangusisa na diri karon ang Land Transportation Office 6 agud nga matumod ining mga individual nga nagaparag-iya sa motorsiklo para ini sila banwa ang madagdagan sa syoko sa order. And then later on istoryahan ta ang nagapaminta na sining isa na naman ka big time nga papromo sa radyo ang Swerte sa Malengke 2025.
Bantay lang sa aton sini nga mga kauturan sa pagpatpat naton sa mga nagakigo sini nga impormasyon. Check hanay naton this time. Balita ni Bombo Hana Andasa. Bombo Hana, sa mga balita, please go ahead. Mas pabasugon sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang pagpangtakop sa mga kolorom nga tricycle nga nagabiyahe diri sa syudad sa Iloilo, Bongotsyam. Base man sa nagigad nga report ng sudiin at kuha natin diri kay Attorney Cedric Cabaluna, ang Committee on Public Transportation iya dirigin pahayag na sa pila ka mga stasyon diri sa may Iloilo City Hall kagid Parigayon, may pila na ka mga tricycle drivers sa unit ang nakakuha sa prangkisa nga magbiyahe diri sa pila ka mga ruta sa syudad sa Iloilo. But sumong gid lamang nga adlaw nagpatawag bansang press conference ang opisina sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office sa pagpanguna man ni retired Police Colonel Odarico Garbanzos, ang head sa ining opisina. Kagagin pahayag niya nga ang ining pagdakop sa ining mga kolorom ang maga-full swing na sa June 19, Huwebes nga adlaw. Ini kaangot sa Regulation Ordinance 2024-116 upon TRP, Tricycle Route Plan, pagkatapos ng ining Hunyo 18. Susubong ang Hunyo 17 and buwas nga adlaw ginakabig nga last call na kumbaga sa ining mga drivers kaya kapabilin nga kolorom nga magkuha sang prangkisa o kon maggawa diri sa may Iloilo City Hall. Agod gati hindi ini sila madala o kung malakip sa ining full swing na nga pag-implementar kag enforcement mismo sa ICDTMO sa pagparakop sa ining mga kolorom. Kaya diri base man sa record sa ICDTMO may ara sa ginabulubanta nga 700 ka mga kolorom sa syudad sa Iloilo. So ini ang 700 units na kung isagad ka mga tricycle, 700 ka mga tricycle ang ginakabig nga mga kolorom Bongotsyam. So ini man ginakabig ba mismo ni retired Police Colonel Odarico Garbanzos nga dako gid ini nga numero sa pila ka mga tricycle nga nagabiyahe madiri sa may syudad sa Iloilo. So ang ining TRP o kung bagong ordinansa ang Tricycle Route Plan ang kuha man sa ining 33 ka mga ruta kung sadiin ang laka o kung wala sang may nagaagi nga mga jeep. That's why mga tiga pagabutangan sang ruta kag when it comes sa mga indication o classification abi nila may either color coding o kung sikay mismo sa ini nga mga tricycle agad may baluan ko nga ilagid man nga ruta ang ilang nga ginabiyahihan. So ini ang pagtanakop sang ICDTMO ang may mga first offense, second offense, and third offense. But pretty man sa na-mention ni retired Police Colonel Odarico Garbanzos sa first offense ni ang nagalagpot iya sa 1,200 pesos. Second offense ang ining 2,500 pesos plus impounding fee pa nga 500 pesos. So diri man ginagapanawagan kay si Garbanzos sa mga wala pa sa prangkisa nga pwede gid sila maka-apply kag makakuha sa Iloilo City Hall agud nga kumbaga legal sila nga makabiyahe diri man sa may syudad sa Iloilo. Kaya wala kay pabati naton ang ining pahayag man ni retired Police Colonel Odarico Garbanzos. Sa aton nga mga kolorom nga tricycle, no, June 18 is the final date nga kami mag-operate. Kung hindi ninyo gusto nga mag-abala or maging inconvenient, no, kay ti-impound na mo ng inyo nga mga tricycle, palihog mag-apply na kamo sang franchise diri sa aton nga City Hall. Ini magasugod kami sang amon nga intensified operation kag ang tanan nga wala ya sang ipakita nga franchise mangayo na kami nga daan sang dispensa kay niya impound namon kag dapat sa tanan maka-comply kita kay may existing kita nga regulation ordinance. Ang fees ni is very minimal
kadto lang kamo diri sa aton City Hall, magpa-join sila dira sa ilang mga tuda so that ini makakuha sila sang franchise. So this is amo ni last and final reminders, no, sa aton nga mga tricycle right after June 18 ma-operate na kami. Nabatian diri Bombo Cham ang pahayagman sang head sang ICTDMO, retired Police Colonel Oldarico Garbanzos, and so na-mention niya nga ining mga pag-impound abi kay na pamangkot nato diri if ever nga madamo gid ang ining ma-impound nila kay given nga by June 19 full swing ini sila, although nga ginakabig nga ang challenge nila kay 12 lang ang mga personnel diri ang magabantay, but time by time after 30 minutes magasaylo in klasang area agad man nga makapang dakop o maka-enforce man sang ining mga kolorom nga tricycle Bombo Cham. All right, tikon madakpan pila gani liwat to ang multa Bombo Hana? Sa na-mention kagina 1,200 pesos ang first offense. But may ara nga probability if ever gid man nga first offense mo kag mahibaluan nga wala ka sang prangkisa, insigida na i-impound mo siya. May impounding fee pag ginapananglitan nga i-recover mo or imo sini iyang gawaron ang imo sini motorsiklo or ang imo sini tricycle, di ba? Pilang impounding fee? 500 pesos. 500? So, badlagan siya 1,500 tanan ang imo sini balayran? Tagpila ko no iya mag-apply for franchise? Sa pag-apply naman niya, ang mention lamang rin ni Police Colonel Oldarico Garbanzos is very minimal. Tekaligad sa bahin ni Atty. Tedfeng Cabaluna, may mga pila lamang ka mga papeles o kung requirements na kinahanglanon sa pagkuha ng franchise. That's why nangyari as of now, mayara na sa 2,600 plus sa mga awarded franchise na gid diri sa may bahin sa siyudad sa Iloilo. And kanabi lang kay halos sa ila may mga praktisa na pas may ara pa nga bilin pagid nga madamo pagid nga mga nagapabilin nga kolorong Bombo Cham. Ti mangkuton tan liwat ang ipa-specify tani sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office kung pila gid man ang balayran kay basi na mahala ng pila ka mga tricycle drivers, but sandi gani sa report ni Attorney Cabaluna, ni Councilor Cabaluna, nga nagdamo na ang nagkuha sa prangkisa. Subot silingon, ining minimal, barato lang gid man. Pero may iban balang bisan ano ka barato, mahal gyapon sila sa pananawan bumbuhan na mo, granting ati, ang ila sini nga palangabuyan, ang pagbiyahe lamang iya sa tricycle. But nevertheless, mas maayo nga legal ang imo sini iya nga pagbiyahe. Kag I think mas mahal ang 1,500 nga mangin multa pananglitan nga madakpan ikaw nga nagabiyahe kulurom. Kag damo pagid sini iya nga mga makabig sini naton nga problema later on nga imo sini nga ma-encounter pananglitan nga ikaw kulurom kag padayon ikaw iya nga nagabiyahe dira o kun matanda ka manabi magpapropanago kung nara ang nag-operate ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, maayo ka man magpanago. Pero ang punto din gidkasta ang imo sini nga pagpanago. Mas labing maayo nga ti himuon sini nimo nga legal ang pagbiyahe sang imo sini iya nga motorsiklo, no, kun ang imo sini nga means of livelihood amo iya ang sa transport sector bilang nagamaneho sang tricycle. Ti why man niya sang problema, ang punto lang sila dira nga dapat nga mangin legal kag unfair ini karon para iya sa mga nag-comply tapos may mga pipila iya nga hindi mag-comply, hindi na sila karon hindi na napatas kay ang pasahero iya bumbohana talagsas malaka akuon tanagmin lang at talagsas malaka nagpangusisa pa mo. For example, abi mapara sa pasahero, ang iya lang sina iya mamangkot sa nga nong madulong ka sa amo sining lugar. O why naman siya pamangkot yang ati may prangkisa ka na, basi kulurom ka, basi madakpan tagron, o kung why taman ang pangayo, ma-involve kita sa vehicular accident, why kiya sa nga lagson sila dasimo, kay why kaya sa mga nagakigo sining papiles,
mga mo sinang senaryo bumbuhan na? Tama gili na mong batsang that's why mga tigin na inganyo giyad kag pagpanawagan sa ICTTMO nga di magakuha sa prangkisa diri sa Iloilo City Hall kay ti ang ina mga grounds if ever get man nga mag-full swing ang ila diri nga implementasyon for tricycle route plan sa sugod June 19 naman kadamo na ini sang ila nga mga dakpanay sa mga dalanon random ini so mas pilion nga given nga minimal lang ang pagkuha sa prangkisa bato ikumpara nimo sa imulta nimo nga 1,500 pesos and up. So mas mahal gid ini sa mas better gid nga magkuha sila sa prangkisa diri kay ti ang mga grounds nila sini for example nga apisar nga may prangkisa abi kag naglapaw imo nga ruta supposedly dira lang imo ruta but naglapaw ikaw kay out of route consider siya nga out of route violation. So, insigida nga tikitan gid ikaw sini Bombo Cham. All right. Dugang man sa mga balita nga natipon nato diri man sa bahin sa giyapon sa mga kadalanon kag transportasyon sa bahin naman sa Land Transportation Office Regional Office 6 ang na-call out o nakita diri sa may social media nga nagalaptaman nga video nga ang ining pagpatigayon sang drug race sang mga kalatihan dira sa may 5th district specifically dira sa may Banwa sang Estancia kay aton madiri na pag-angutan ang hepe sang Estancia Municipal Police Station si Police Captain Kevin Amorio kag iya diri na pahayag nga most of them ang 5 to 6 sini nga mga kalalakihan nga nag-drug race ang residente iya sang Estancia. And except diri, may mga minors pa nga involved. So diri sa bahin sang Land Transportation Office, Regional Office 6, sige pa ang pangita pagid sang other infos and verification kung sino-gid man ang ining tag-iya sang motorsiklo, bangod nga dagdagan ini sila sang show cause order Bombo Cham. Yari bala kay kabati naton ang ining pahayag naman ni Assistant Regional Director sang LTO 6, Mr. Jack Kunlo. Yes, nakalabot na sa aton nga regional director no kay Attorney Gaudencio Heduspan and we're trying to gather more information okay based on the video daw wala to plate number no ang duha ka motor so mabudlay mag-identify sang salakyan kung wala sang plate number no we are still gathering some more information no para to lead sa pag-identify sa atong mga driver no nga kung tanahon mo it's adlaw no may mga salakyan pa makita mo sa video may mga salakyan pa gani nga nagalabay so ini nga klase nga akto sang mga driver no ano gini sila ya mga no gini sa aton no especially drag race sa public roads and during busy hour pa no kay kung tanahon mo adlaw ato siya no hindi man to gabi no so broad daylight nga ginaubran nila so hopefully maka-gather kami sang more information with regards sa registered owner and of course especially sa driver no sang duwa to ka motorcycle nga drag race sa Estancia once makuha na namon ang information i-showcase na muna no dayon ang owner sa ilang salakyan so that ma-identify namon kung sinong driver no so malabat gina sila no again ang hambal sa amon nga sekretaryo no Secretary Vince Dizon Attorney Vigor Mendoza asik sang LTO hindi niya subong sang una nga daw labyan lang wala lang dumaagi lang subong niya tanan amo na mag kay na unprecedented niyang numero nga ginasyokos naton subong niya kilanlan gid naton nga i-reduce ang mga traffic incident road traffic incident sa karsada that is why nga remind namon ang tanan nga mga holders ang driver's license owners ang vehicle kinahanglan gid naton nga palabaon ng pasensya sa dalan and of course kinahanglan magsunod gid kita sa layo sa dalan no kay ang lisensya pwede ginaya bawion or i-suspend sang LTO. Diri sir sa Western Visayas may ara sir nga I mean daw formal o kon legal nga drag race ay nga ginasugtan kita. Wala kami daw so far wala kami minabaton nga legal because ang drag race nga legal ginaubra mo na iya sa circuit no specific. No sa racetrack no so wala man kita dira racetrack sa Iloilo City no in particular
even as far as sa among knowledge sa province wala man kita, no? Siguro unless otherwise ikandakin na siya sa private nga mga roads like sa mga lagko nga subdivisions or lagko nga mga establishment or nga mga lands nga private, no? Of course may kinahanglan may ara ginaiya sang pahanugot man sang aton nga local LGU and with the siguro with the permission man, no, sang aton nga opisina LTO. But so far as we are concerned, daw wala kita diri sa racetrack o circuit track diri sa may Region 6. So kanan daw takaw-takaw lang kalabanan. Yes, kung tanawon mo ang mga drag race ang una katabo gyud man na, no. But isang una to, no, kay daw wala sa may monitor sa aton. But subong daw malaka diri sa city sa una, kung madumduman yung damo man na diri, no, may gina-monitor man sa una dito sa area sa bawd diri sang Oton kay sang Arevalo, no. But because of continuous monitoring upod sang aton nga mga law enforcement agency na dula na gid man to, no. So amo nang last na balaan ko kay sang una gani may ari pa na diri sa aton gid mismo sa may MacArthur Drive, no, pero dugay na to. And other parts, no, sa una sa Coastal Road man sa La Paz Haro may ara man na dira. But because of continuous monitoring kag operations sang aton law enforcement agencies, nadula na ina. But of course ang sa mga outside sa province naton medyo budlag man monitoron. That is why we are very happy or very welcome gid sa amon every time nga i-send sa amon so that we can act sa ina nga mga incident. Given nga daw gamay ang numero sa mga enforcers natin from LTO, sir, with the help of police, kamusta ang coordination natin? Yes, nakubulig sa aton sa mga other law enforcement agencies like ang aton, especially ang police naton, no, HPG, ang aton nga mga LGUs, no, may mga gina-deputize kita sa aton nga mga LGUs, no. So every LGUs nag-request na sila sa aton nga deputize nga mga enforcer nila, so dako inis lang nga bulig. And iba, no, may mga force multiplier man kita actually, may mga force multiplier man kita nga nagabulig sa aton hatag information. Actually amo nila mga usual nga nagahatag sa aton sang information, and even ang mga motorcycle clubs, no, ini sila nga mga clubs, no, motorcycle clubs, ini mga vehicle clubs ni nga ari sa syudad kay sa province ng Iloilo, nagabulig ni sa mga partners naton ini sila, no, sa aton nga programa to really decrease the numbers ang aton nga road crash incident. Nabatian diri Bombo Cham ang pahayag naman sa Assistant Regional Director sa LTO 6, Mr. Jack Codlo. So, amo na ang plano, i-identify ining mga personalidad Bombohana, pero kung manutisyaran daw ay magani ni sa mga plate number ni ang ang mga motorsiklo, di paano ni matumod sang LTO kay, for example, kung mga itsura lang isang tao do hindi man klaro gid paano nila ma-isuan ni ka show cause order ni. Amo pagid na gani Mama Cham kay na-mention na raman ni Mr. Jack Kundong nga given wala sang plaka, hindi ma-identify gilayon ang ini mga tagiyagit sa motorsiklo kay sila ini ang responsable sa ining drag race sa biyang ipatigayon dira, but with the help man sa Philippine National Police upon Estancia MPS ang pag-identify diri sa mga individual nga involved diri Bombo Cham. Ang una nga identify amo ni ang naga-video, mas maayo nga amo ning una i-identify ining naga-video nga mayara sa salakyan para nga ipang tudlo ito kung sanday sino ning mga nagapakigbahin to sa drag race sa Bombohana. Amo gani Bombo Cham kay dapat ma-identify gid ni kay responsable ang gining tanan nga involved given nga public highway and kadamo sa mga nagaagi pa nga ipan nga mga motorsiklo kag salakyan during sa ining drag race nila madira. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombohana Andasa. Balik-balikan ko anay ang sabahin karon sang pabalo ni Sir Oldarico Garbanzos or the retired colonel Oldarico Garbanzos nga mo karon ang nagapungko bilang chief sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Kung inyo siniiyang lantawon ang social media page sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, sige-sige ang pag-file sa mga nagakigo sini nga kaso sa mga driver nga nag-violate sa ordinansa
kag adtong mga daw kasubong nagapawala kay kumo inang ekspresyon bala nga din ginastahaw. Kung madakpan ko ti ilala na ticket aralan na ngalan ko ti ano dayon. Mga maamusin na bala nga sitwasyon. Gindiga ko ni sa inyo nga gayran i-guide ko kamo nga i-check ang social media accounts ng Iloilo City Traffic Management Office para nga mapamatud-an nyo nga ang head si retired Colonel Garbanzo sway nagayampak-yampak istorya. Kag ang tinutuyo ya sini nga madisiplina ang mga driver diri sa syudad sa Iloilo. So kung maghambal ang chief sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office gabay June 19 mangdakop sila sa Kolorom, mangdakop gid ini sila Banwa. Kag bisan ano pa na siguro nga whereas inyo ti laban-laban sini Banwa no hindi gid makalusot. Ex-police ka na niya yung istorya nyo sa aton sini nga mga kabumbo. No? So, ang stern warning diri ni retired Colonel Garbanzo is that niya gingaan pa kamo sang tsansa nga magkuha sang prangkisa. Hindi maging mahal kuno hambal sang ICTTMO chief. Kung nasarangan nga ni isang masobra 2,000 ang magkuha sa prangkisa, ti siguro ang nabilin nga wala sa prangkisa nga Kolorom ang makasarang man. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pasalamat kamo gani kay ginhatagan sang nagakigo sini nga pagtamod ay inyo sini nga mga concern. Kay kung sa minatuod lang sa aton sini nga mga kabumbo, makabig iya nga hazard ang mga tricycle nga hilabi pa kung nyara ikaw sa mga highway or mga mayor nga dalanon diri sa bahin sang syudad sang Iloilo, of which bawal gid ang tricycle kung tani. Ti may pipila ka mga consideration through ordinance nga gindihon ni Councilor Sedfrey Cabaluna kag ti siyempre mambal kita bala nga ti ihatag nato ng credit. Let's give credit where credit is due. May contribution man diri si Councilor Romel Doron. But sa pangkabilugan sa aton sini nga mga tagpalamati, why man sang makapalain kung nagasunod kita sa mga ordinansa nga ginapatuman sa aton sini nga lokal nga gobyerno. Why man sang ordinansa nga gindihon ang aton sini nga mga konsihal. Why man sang ordinansa nga sa liwat gindihon sa aton sini nga mga konsihal kag ginpirmahan sa aton sini nga alkalde nga makapalain sa pumuluyo or sa mga concern. Just like abi sa prangkisa, so and so. Ti ini para iya ang kapuslanan sini ma-regulate kag mahatagan kamo sang nagakaigo man sini iya nga pagtamod. Another concern pagin sinigani nga nagakadapat hatagan man sang igtulupangod sa aton sini iyang Committee on Transportation amoy ang mga e-bike or e-trike. Kay ti di bla gina-regulate gani nato ng mga tricycle. Tinid man naton nga i-regulate ining mga e-trike. Naintindihan tagid nga ti biyahe sila, amo ni ang source of income nila, livelihood. Pero mas maayo
nga regulated ini sila. Mas maayo nga ti mahatagan sila sang ila sini nagakaigo iya nga ruta nga hindi sila iya nga mangin hazard sa mga mayor nga dalanon. Oh? Kung padayon ka mo nga magpakating-a, ako nagagarantiya sa inyo nga bisan maglabot pa sa kinasuhay, batok iya sa Iloilo City Transportation and Traffic Management Office si Mr. Garbanzos, no? Si retired na Police Colonel Garbanzos, hindi na iya magduwa-duwa nga mag-file sa inyo sang kaso. Kay nahimo iya na gani nga ma-filean sang kaso ang pila sini iya, no? Ka mga nagalapas sa aton sining ordinansa kag do kasubo nga gin-take for granted, ginbaliwala nga ang sulod sa ila sining paminsaron titikit lang na ni pagbayri na bay na. Oh, pero tikibot lang sila dugay-dugay, may sumo na yang ipadala sa ila sining puluyan. No, kag nagakadapat sinila nga pangatubangon. Kung hindi ti prisuhan gid sini nila. Oh? Kay kon hindi pag-istriktuhan sa Iloilo City Transportation Traffic Management Office, padayon sa giyapon nga magadamo ang kulurom. Padayon sa giyapon nga magadamo ang mga nagalapas sa aton sining ordinansa nga bisan ano kapatuman sa aton sining traffic enforcer daw ila lamang sini nga ginabaliwala kay mambal sila waing ipon astabla na sa lista-lista astabla lang na sa tiket-tiket. Oh, ti karon kimi nakapungko dira nga mahambal sini naton may ginatawag sini iyang panindugan man sa paglabot sa tinutuyo nga madisiplina mga driver. Kag at the same time, masulbar ang pila ka mga contributing factor kung nga no? Nagalalaya ang sitwasyon sa pagpugok sa trapiko diri sa syudad sa Iloilo. No? Sino man lang ang hindi luyag sa matawhay sini nga dalan man. Naintindihan naton nga mayara ginay sa pagpugok sa dalagan sa trapiko but kung madasig malang nga ma-decongest ina, so why not follow the ordinances? No? Hindi man na mabudlay kag para man ina sa kayuhan naton tanan. No? Hindi mo yung pagpasulabihon ang personal mo nga convenience sa huol nga matuga para sa iban. No? Sa aton sini mga kabumbo. Ginapabalo ko lang sa inyo nga ang chief sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office wala nagayampak istorya. Magambal na siya dakop gid na. Oh, magambal na siya nga pasakaan sang kaso, mapasaka gid ina sang kaso. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Nakilala taman ang panindugan nga abilidad ni retired Colonel Garbanzos, ang inisya ang nangin chief of police sa may La Paz Police Station, Santo. Amo gini una ko pagkilala siya. Oh, nangin deputy station or deputy city director for operations. Nakapungko man ini siya sa Iloilo City Mobile Group. Oh, nangin OIC city director. Oh, sa aton sini mga kabumbo. Kon magpadayon ka mo nga magpadungol, siguro mapamatudaan nyo na kung masalapuan nyo na si retired Colonel Garbanzos sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, pero hindi niya tungod nga nagalagas ang multa, nagalagas ang kung ano dira nga mga kompensasyon, kundi disiplina para sa aton sini nga mga driver kag tinutuyo sini
nga magsunod ang tagsa-tagsa sa mga ordinansa diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. 34 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Pagbalik nato na banuadugang panggid sining mga balita kag impormasyon. Ang Schools Division Office diri sa syudad way pa kuno malabot ang target nga numero sa mga enrolled student para sa school year 2025-2026. Kang later on sa police reports, hubog nga lalaki sa distrito sa Mandurriao, nagapanggamo, why bala hinakwat sang pulis kag gulo to sa mga patrol car? Mga balita kag impormasyon balikan ta sa barangay pagpalayag sa mumuanay sa udto pagkatapos ang mga importante nga pahibalo. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 15 to 21, 2025. Excited as always! Ang Technocrats Band is overwhelmed with excitement nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa ining Hunyo 21, Sabado, sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na iga-paraffle sa masuki sa Plazuela di Iloilo sa Hunyo 22, Domingo. Ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang Murad Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Paulina Piliora. Unahon na naton ining isa sa mga concerns sang Schools Division Office diri sa syudad sa Iloilo kay kung wala nila malabot ang target sa numero sa enrolled students para sa school year 2025-2026, ano bot silingon nga nagganubo? No? Kay tiko nag-target kabi kanon mga, for example lang nag-target kabi mga 2,000 to 3,000 tapos ano pa enroll ya 1,500 lang bot ikatungagin. No? But anyway, i-check ta, and then later on, sa aton sinima kabombo, police reports sa aton Rio, ano man to yung sulod sa pinsar sa lalaki nga, nanggamo siya sa isa ka lugar sa may distrito sa Mandurriao, karon may nagresponde nga pulis, pati pulis binuyayaw ya. No? Maximum tolerance man tood, pero naglabot sa punto nga hinakwat sa bombobel, pag-akwat siya, gisulod sa patrol car. Sa kapulisan,
Mga balita mla with Bombo Pauline Piliora. Bombo Pao sa report, please go ahead. Detalye kita diri sa mga natipon manaton nga balita una kita diri sa buong sabahin sang Schools Division Office of Iloilo City nga wala pa diri nila malabot ang target nga numero sa mga enrolled nga estudyante para konkantaning ini siya sa school year 2025-2026. Sa aton ginpakigangutan ang Schools Division Superintendent sang SDO Iloilo City nga si Maria Luz M. de los Reyes. Iya diri ginpahayag nga nagapadayon pa ang enrollment para sa sining school year kag nagapadayon pa ang encode para sa public kag private school ini siya mambatsyang pahayag sang natungdan nga gamay pa lang ang numero bangod hindi patanan nga eskwelahan sa syudad ang naka-upload sang mga enrollment data diri nila sang mga estudyante. Target sang opisina nga maka 80,000 ka-enrolled nga mga estudyante sa public schools lang ini siya kag total nga 120,000 dala na diri ang mga pribado nga eskwelahan. Mambatsyang sa subong sa public schools may ara sang 62,000 ka mga naka-upload pa lang ini sang enrollment. So it means nga posible nga may nakapa-enroll na pero wala pa completely ma-upload tanan kag mahibaluan lang ini ang pinal nga numero sa mga enrolled students sa Agosto 30 ini siya subong nga tuig. Sang nagligad bombot siya may ara ini sang 76,000 sang amo sini nga mga period kag dako nga factor suno kay Maria Luz M. de los Reyes nga nagnubo ang numero or wala pa nagataas ang numero bangod nga iban posible nagapalauli pa lang sa bakasyon wala pa naka-register kag sige ang uploading amo ni sa ang mga ginatan-aw diri nga factors kag nagapadayon ang enrollment diri kag hindi man mahimo nga punggan ang mga estudyante nga mag-enroll ilabi na gid kun sa mga public schools nga for example dapat akomodaron gid diri nila kag hindi sila pwede ka refuse diri bombot pero ang wala nagaling disadvantage ini para sa mga estudyante bangod maayawan ini sila yalagas sang ilang mga leksyon considering dapat nagsugod na ang klase sa June 16 ini sa iban nga man nga mga blutuan diri sa bahin sa syudad sang Iloilo sa piyak nga ang samtang pag nag-open man ang klase magabukas sang pulo tanan ka mga kung pulo ka special education schools or SPED schools ini siya mga eskwelahan para sa mga estudyante nga nagakinanglan sa extra man nga pagtudlo extra man diri nga paghatag sang mga lessons or mga extra needs Manila sining mga special students bombot siya. So pulo ini siya tanan tatlo sa Haro and duwa sa may distrito sa Mandariao kag tag-isa sa may distrito sa City Proper, La Paz, Arevalo, Molo, and Lapus. Pabati bala naton ang nangin interview kay Maria Luz de los Reyes, ang Schools Division Superintendent sa Schools Division Office of Iloilo City. As regards enrollment, sige pa yung enrollment naton, kag sige pang encoding sa aton quick count. So magsiling kita sige encoding, sige ang quick count, uploading na sang aton number, sang data naton, public and private. So kung tulokon mo, ang figure natin subong kamay pa because not all schools were able to upload the enrollment. Maski bisitahan nato ng mga eskwelahan, sige pang aton enrollment. So ang target naton is versus last year, dapat at least maka 80,000 ang public schools. Kag ang total naton more or less mga 120,000 including private. So subong sa public, ang naka-upload pa lang sa ato enrollment 62,000 something, no? 62,000. So may lalagson pa kita nga mga number. Ang final naton nga number or final enrollment will be determined in August 30. So by August 30, amo na gid ang final naton enrollment. Hindi na naton maliwat na siya kung maka-accept naman kita mga transferees in the middle of the school year. But for now, sa quick count naton, ang total in Iloilo City is 76,000 pa lang. Sa public schools, mga 62,000 versus the last year nga mga 79,000. So, ang ginawala naton subong, ang sige-sige subong encoding. Kaya ang ating data, na siya, panawag na, ara na siya sa BIS or Basic Education Information System. So that's why kung tulokon mo, hindi pa nato nalabot ang aton target versus last year. Ano ang mga factors dire? Ang factors dira, ang iba nagapalauli pa lang, ay pa naka-register. Ang isa ka reason man nga sige ang uploading, nag-upload pa ang mga eskwelahan sa enrollment.
So hindi naton masiling nga, uy, amo na ning number. Sige ang uploading sa aton mga data, public and private, including state universities and colleges. Period of enrollment, ma'am, saan ano siya ma-end? Ang enrollment, sige pa ang enrollment natin. Hindi, we cannot refuse enrollment, especially kung halin sila sa public schools. Hindi natin masiling nga, uy, July na, why pa kami pa-enroll? As much as possible, hindi na-accommodate natin mga kabataan. Pero, mapirdi sila, kay June dapat nag-klase na, malaga sila sa mga lessons. May ALS man kita, may gina-consider man natin ang enrollment sa ALS, enrollment sa SPED schools. And ang manami subong sa Iloilo City, kay ma-open kita sa 10 learning centers for special education sa Tananga District. So una, last year or previous years, ari lang kita, kasaligyan kita sa SPED. Subong i-open ito ng Tananga Districts, may isa ka center for children with special needs. So may pulo na kita tanan, a total of 10 centers for Iloilo City to address the problems. One per district, 10 na siya because in-divide natin ang Haro into 3. Kag ang Mandurriao, in-divide na siya into 2. So may 10 centers kita i-open to make special education centers accessible to all the districts. Kaya kadamo sa kabataan natin, matagaan natin dapat attention. Pambacham si Maria Luz M. De Los Reyes, ang Schools Division Superintendent sa Schools Division Office of Iloilo City. Until sano ang enrollment? Nagapadayon siya Pambacham kay i-declare or i-plastar man din nila ang final nga enrollment sa August 30, pero hindi sila pwede ka-refuse nga hindi sila makabaton sa mga transferees, sa enrollment, especially sa mga public schools. So sige, yabla Pambacham ang pagbaton nila sa mga enrollees kag sa pagbisita man naton sa opening sang classes sa June 16 sa Lunes, madamo pa sang mga ginikanan sa mga estudyante nga nagapadulong sa eskwelahan first day of school agon nga magpa-enroll kay wala sila nakapa-enroll. Pambacham amo ni nga dala naman siguro panawagan sa mga ginikanan kag sa mga estudyante nga samtang may tion pa kag mas temprano pa kag hindi na blahuol para sa mga estudyante nga maglagas magpa-enroll na nga daan Pambacham. So mas mayo ina kayang edukasyon importante gid kay ang mga parunublion isang ginikanan mo bla para sabi mga kadutaan kung ano man sini nga manggad dira no mga propiedad pwede na iya madula sa imo pero kung edukado ka iya amo lang ning panublion sa mga ginikanan mo sa imo nga hindi gid niya makawat kay hindi man mabligya. True gid Pambacham. Muna nga sa mga estudyante dra himakas gid ka mo nga mag eskwela kay lain niya kung edukado ka. Okay man inang mga naghambal nga dapat madiskarte ka lang sa pagpangabuhi. Pero dag-on gid sang individual nga edukado na may diskarte pa. So hindi ang isa ka skill hindi iya pwede nga isa lang gid, dapat may partner gina siya. Exactly Pambacham. So amo na gani nga dako ang factor man dere gadi nagapadayon ang pagbaton man dere nila sang mga estudyante or mga enrollees man kag mo na gani basi hesitate sila nga basi late na bala ko no Pambacham kag hindi na sila makapa-enroll gabaton sa gyapon ining mga eskwelahan sang mga enrollees para man sa mga school year 2025-2026. All right. Sa piyak nga bahin sa police report naman diri Pambacham kagina sa aga may nagluntad man dira nga insidente sa may distrito sa Mandurriao, particularmente dira sa may area sang Diversion Road, pero exactly dito na siya nagsugod sa may Smallville, pero dira gid nagsugod ang panggamo sa may Sagwa. Bangod ginboyayaw diri sang base diri sa panaysayon sa mga nakakita, ginboyayaw sang isa ka hubog nga lalaki ang kapulisan nga ara ini sa malapit sa balay Ilimnan dira sa may bahin sang Smallville antes magluntad ang pagnilagsanay dira sa bahin sang Diversion Road. Sa ginpakigangutan naton diri si Lloyd, siya isa ni siya sa mga nakakita sang insidente. Iya diri ginpahayag nga kay ang panaysayon to kay nauna sang driver Pambacham is nagsakay or pasahero diri niya ining hubog nga lalaki based naman dito sa mga nakakita
nakakita nga gingisi ya ang hapin sang tricycle driver bombotsam sa may tangke na bala nga part do leather ini siya do gingisi ini gamit ang kamot sang hubog man nga lalaki nga iya pasahero magluwas dira ginpaksi ya pa ni ang wire na bala sa may motor kag mo ni dudako gid siya nga huol para man ini sa tricycle driver kag magluwas dira may pagayaw-yawanay nga nagatabo hindi nila exactly mabatian kung anong nagwa sa baba sining hubog nga lalaki pero do ginbuyayaw ini siya bombotsam and then may nilagsanay nga natabo kay na impito man ining driver sang tricycle nga una ini kuntani kon nga trip no sa siniman nga gabi or kaginasang kaagahon bombotsam so ang ginobra ya naglagsanay sila hasta nga ang Center Island bala dira sa may bahin sa Mandurriao nga naga-divide sang karasada dira sa may Benigno Aquino ginlumpat niya ni bombotsam considering mataas-taas ini siya pero ining individual nga ni mataas man siya bombotsam do ginabulubanta naton siguro do mga 5'5" ini siya kag ginlumpat niya ina pagtapos niya lumpat doon nagkaya-kaya siya kuno katatlo ka beses tinaka-angkon siya sang mga pilas ang mga tanom tugani kagina nagkalakakas hasta nga ang good thing lang kuno suno sa mga nakakita nag-abot dayon gilayon ang kapulisan do less than 5 minutes nag-abot kuno dayon ang kapulisan kag nagapatrolya dira man sa bahin sang diversion road ang mga kapulisan gikan ini sa Iloilo City Police Station 10 and then kag didto na dakpan ini siya kag siguro sa tama niya naman kahulugbon kag para makuha na lang siya sang kapulisan kay grabe gid ang iyang waras kinakwat ini siya bruligan man sang mga pila man ka mga tawo so natigayon ini siya nga madakpan kag naging custody siya no sang Iloilo City Police Station 10 pero wala na kay hindi mo siya maayo may istorya pero para sa driver diri sang tricycle dako ini siya nga huol kay nagapangita man lang bala sang palangaboyan pabati bala naton bombotsam ang ato naging interview kay Lloyd isa ka mga nakakita sa insidente. Waya kay may agi na ginanga nga bugubag tembal sa mga nakita, hindi na pa man sa kuno gamaoy sa sulod, di na pang buyayaw yung mga polis, sulod sa Mulbel. Tay, gagina, kita sa katapat, tigin, ingapot yung tricycle driver, Nagsakay. Wala nagsakay sa tricycle driver, gingisi, yung bangko sa tricycle driver. Bali, ang tricycle din ka-park siya. Wala naglakat na ito yung tricycle, kinsundan, nigidya, kitabukan, nigito, tapos kinabuyayaw, gapalayo ng tricycle driver mo. Nagpalagyo ng tricycle driver. Huging gisi itong bangko sa tricycle. Tabok naglagyo na ganang tricycle driver, nagpalayo na. Ano mga ginapangambali sa tricycle driver? Buto hindi naman batian, mamlayo abe, pero ginabuya batian naman buyayaw ya lang. Lalayat. Hindi. Gabiyayo to si Carl. Gabiyayo. So bali nagtabok siya. Palayo na yung mamang tricycle driver, naglakaw na platan eh. Gini abot tigid, nakita sa tricycle driver karon nga nagpalayo ang tricycle driver sa tricycle mo. Nalagyo bla, ginalagas agad. Tingin palapitan sa nga tricycle, naging gisi ang bangko. Tinagmuto na ginito ulo sa tricycle driver eh. Tinakita sa tricycle driver. Siya to, gilagasa sa tricycle driver. Taas na, lumpat yaw. Lumpat yan. Ang bali, ang nailag. Oo, lumpat yan. Matya, gagaro parkour sa. Ginlagasa sa tricycle driver. Pag lumpat siya daon na, mga tatlo ka kaya, garo. Hindi siya nagtabok. Daw, tabok. Tayaw sa pungguan sa salakyan, gani. Mga alit ko sa'yo. Alin siya dito sa piyak, tabok sa pabalik. Kung nagabot niyo pulis, dasi ka nga pulis, mayo man. Oo, lagyan sa pulis. Ginakwat ko sa patrol. Ginimo to sa baby, sa mga... Damo lang sa pila, sige. Gapuno-uno, may superpowers mo. Wala sa yung kastigo, pasama mo lang sa ginagma. Sige, alias Lloyd ang nakakita man sa insidente. Kanami isang description niyo ba kinastigo? Why ban sa kastigo ginano lang to sa? Ginagmay lang ko naman. Pero nag-ako to yung kagina ba siya man tricycle driver. Pero bubupaw, ini nga footage, ining ginahakwat sang pulis, amo ning subject. Oo. Ti kay dinto siya nga taas to nga naglukso nga abi ako no parkour ti amo to ya nakangkon siguro sang niya lastro sa iya sining kalawasan para nga hindi na madugangan lastro niya ginhakwat na lang siya sa kapulisan kag ginsulod sa patrol car. Damo na siya pilas kagina sa tuhod bumbotsa mo. Pero ang amo nga tricycle driver kagina nag-ako man nga pag sang nalabot niya bala ining hubog bumbotsa gin patupan niya kuno sa tsura kay tinaimpito siya bala kay pag miyara da mo mga footage kita nga nakuha nga gisik ning iyang tricycle sa may tabon sa iyang tangke bumbotsa kay kagina ang wala na gani mina recover ang kapulisan nga cellphone sa iya ang ID niya lang
And then kay dito siya dampi sa may balay ilimnan, ginparahan bala or gingitaan ini siya sa tricycle, so ginpamangkot kung sino ang makadulong sa iya. Kami mga kaupdanan naman ini siya kuno, pero isa lang ini siya ang nagsakay Bombotsyam, and then napag tabo sina idulong ko ni tani ni isang tricycle driver sa MacArthur, kay dito na mapadulong ang amo ni nga hubog nga lalaki Bombotsyam, pero sandara pa lang sila sa may bahin sa Diversion Road, wala pa gani makaano-ano padulong sa may nabitasan. Dugin nakapta niya ni kuno ang kamot sa lalaki, nawahig ginwahig dayon ang iyang manibela, nagambal diri dayon ang tricycle driver nga kun ano man niya ang matabo. Hindi bala masabat man kay basi madisgrasya sila bala Bombotsyam. Hindi ka bayad sang plite, abi. Oo, Bombotsyam amo na ang plastada. Pero ining subject ni members ang community ni? Yes. Okay. So, gintry man natin ko ansay kagina, pero do galalakwid gid ya baba Bombotsyam kag wala kagid may makuha kag do aggressive pa siya bala Bombotsyam. Amo man ang agin ano lang siya naging paumpawan or ginpaumpaw lang siya danay sang kapulisan kag ti ang tricycle driver mayo lang kay waya kagin ano? Gin ano Bombotsyam? Kung ano lang dahil, gin-yaw-yaw abi, ginakigan, or kung ano dira, kay ti ambal mo, hubog katama kag aggressive mo. Intindihan tama na. Galing kiti, may mga policeman, hindi na siguro pag-isog, pangadugangan niya pa iya sala? Hindi man na. So, pero amo lang na kay ang hambal diri sa tricycle driver, babayan niya lang danay kag paso niya lang danay. Pampawan niya lang? Oo, pampawan niya lang. So, kay naka-mention na tricycle driver, ng idulong niya sa MacArthur La Paz, therefore, taga MacArthur La Paz ining subject? Taga La Paz ini siya, Bombotsyam. Ti bangod sa sobra, guro kahulugbo ni nag-moto saya. Sa sunod kung night out ka mo, kung pagdamol pa lang sang guya nyo, para nakamudad yun sa salakyan papuli, hindi na nga kung ano-ano pa daw mga himuon nyo sini kay sos. Una blang hambali lang, muntik ka na lang manging kwento. Hindi siya Bombotsyam, taga MacArthur La Paz, taga Rizal La Paz. Taga Rizal La Paz. Pero amo ni indulungan sa iya sa may Rizal La Paz, Bombotsyam. Kag ining tricycle kag ginambal ni man kag ginang kolorong man bala. Ini siya Bombotsyam, may pamilya man abi nga ginabuhi. Timaan man tani kag gina mabiyahe galing amo ni ang natabo bala. Iti insindihan tagin na ang iban sini kolorom kay kadamo sa mga naghambal nga doon nakulbaan sila kung basi hindi sila kasara nga magkuha sa nga prangkisa, but nagapasalig ang city government nga minimal malang ko ng mga balayran, at kung minimal ang balayran itistingan nila para nga mangin legal ang ila sini nga pagbiyahe kay hindi tanan nga nagakadto sa mga establishmento komersyal during Saturday or Friday night, Saturday night, or even sa mga regular days, ang may salakyan mo. Ang iban may salakyan man na, pero natakaan sila mangita sa parking space, parking area, so nagasakay sila sa taxi or grab, kung malapit man lang ti tricycle. Ti kung isa mo maning isa sa mga gina-take advantage, hindi man sila nga-take advantage. Gina-grab ang opportunity sa mga may tricycle, makablubiyahe, makaplupangita sang gamay sini nga binta. But kung lang taon sinini mo, tama ka delikado kung kolorom ka, Bombo Pauline? Pares na bing plastada, Bombotsyam. Tapos amo ni gabi ay bahay siya kung kaagahon lang balang pangunyadi, balang nga ginatawag Bombotsyam. Pero amo pa ni ang nadangta niya man kagina sa aga. Mangod man sa nagluntad nga kinagamot. Emo to may damage ang iyang motor sa nagluntad man nga insidente. Nagreklamo siya sa pulis? Pabayran niya to sa pasahero ya? Anong sistema? Desidido. Kagina, desidido mo siya kung Bombotsyam mag-file sa kaso. Pero mas maayo kung mabaydan dito ang damages kaya mo nang ginagamit niya man pangaboyan. So, kudo kamot lang to ang gingamit niya pang paksi dito sang wire. Kagin lalas dito ang cover sang iya nga tricycle. Do lapsag pamatiyag sang pulis, praktisado guro mga pulis sa Mandurriao. Grabe nga, isa lang ka pulis nagakwat sa iya mong Bopolen? Do ano na bala Bombotsyam mo, mga bystanders man dira nagbululig. Nagtuwang man sila sa pulis? Kat niya kita tadiyo, isa lang niya tapos may kasunod sa iyang bystander guro ni. Pero galakat niya, pulis ni.
Nagakwat siya. Ang ambal kay ginabomba siya bystander na ang nambal ni Lloyd, di ba kay bystander na kuno kay ang pulis dito na yawan man guro sang lagas sa iya. Kay kinapoy ang pulis. Grabe man ang libotay pero amo lang na kay nagambal nga madasig man ang pagresponde nila kay gilayon man ini nga madakpan bala bomba siya. Ti Mayo na lang na gani isang gingulo siya sa sulod sang patrol car. Oo, kag gin safe keep dito sa may Mandurriao PNP kung may man lang sang reklamo kag doon na intindihan man lang guro sang aton sini kapulisan di kung naumpawan na siya basi kung gin papuli nam lang to siya. Pero kag ginati dumadugay pa to siya pero ambal niya ano na siya kuno na umpawan pero hindi gid bombo siya pero hopefully nga amo na ma-advise niya man diri ang damages kag hindi naman masulit balang mga mo nga insidente especially dara sa mga balay ilimnan bombo siya. Hindi lang hindi lang kung mag-night out, hindi magpatama inom. Kay why ginda sang kaayuhan ang nagasululubra sini nga inom. Isulod ba po ko nila isulod sa tiyan, di sa ulo. One time ganito may kilala ko nga gapang agaw shot mo. Kadlaw kagid pa ako. Sinuwaihan man. Gani, sinuwaihan naman. Kung bago lang siya kasya at pagkita iya nga may ginatagay naman to, ako di siya to. Gakapot pa na ang wala nga kamot, gakapot pa na ka microphone. Ang tuoy nga kamot, amo na ang ginagamit niya sa pagpangagaw sang shot. Grabe ba? Di na to ay kanang kilala ko ng kanto man. Gan. So, amo na. Isulod ka nun sa may tiyan, hindi. Sa ang may isa ko kakilala, wala gito sa kagalaw, Mayo. Kay that time, broken to siya eh. Gabi, mga kilala mo, gali ba? Damo tayo sa kilala pa mo. Oo. Ay gito siya, but kung nag-enjoy to siya, ara man? Broken to siya sa mo itong chimpo, di ba? Ara man na, nag-enjoy man na. Nag-enjoy man siya? Ako kayo nag-split pa to sa gani eh. Parehas pala sa aircon, split type. So, na. Mambal na karon mo Pauline, mambal na karon ang mga nagapamati di sa aton sa ginaistoryahanta. Mambal na sila karon nga ikaw ang ginatumod ko. Hindi to ya si Bubu Pao. No? Hindi naano lang yan, nahamot lang siya. Muna nga daw hindi siya kasabat. Wala kita nakatilaw sa mga mama. Gani man. So, muna, at least naka-responde man kila yun ng kapulisan. Kaga mo maning isa sa mga nagapakita nga kung may mga insidente sa palibot, kay kapila naman dala sa may area sang diversion, nga may mga mag-ihubog, may nakastigo, bala po ba siya. So, amuning isa sa mga siguro quick response man bala sa mga kapulisan natin diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliara para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora sa imo sini iyang follow-up report. Sa mga kabumbo naton, amo na balaton balang kung mag night out ka mo, anong purpose sa inyo sini nga night out? Di ba mag-enjoy, mag-relax, hindi magpatama sang inom kay way kakabalo kung yara ka na sa impluensya sa makulubog nga ilimnon, ti mga out of this world nang gasulod sa pinsar mo kag kung ano-ano na dara yung mapanghimo mo, ang hinulsol, yara sa ulihin, di iya kay ara sa panugod. Tinang tawa to bala, anong sala to sang tricycle driver, anong sala to sang iya sining motorsiklo nga pinang guba to iya sang nagmaoy bangod sa kahulugbon. Nahalitan man to karon ng isa, bisan tuod nga kulurom to ang iya tricycle, ti pangulo pong nyadi man kung tani eh. Sa aton sini nga mga kabumbo. Di kon dako-dako karon ni biyang kahalitan to nga natugaya sa iban sini nga tao or sa iya sini kaugalingon kay mataas to kuno nga tong mataas nga area to nga linukso niya. Hambal gani isang nga nakakita siya abiya guro naga-parkour siya mo. Rason nga nakangkon siya sa madamo sini nga bagras sa iya sini nga lawas.
Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco over gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras, 3 minutos na kaligad sa tak ng alas 2. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayos. Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 15 to 21, 2025. Excited as always! Ang Technocrats Band is overwhelmed with excitement nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa ining nga Hunyo 21, Sabado, sa Concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plazuela di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na iga-paraffle sa masuki sa plazuela di Iloilo sa Hunyo 22, Domingo. Ginaaglang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom.
Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, good sa tanan mga kabombo. Ini si Tita Regine. Oras na para sa kahapon lamang program on a beautiful Tuesday, June 17, 2025. Kumusta ka mon? May mga nakapiyong-piyong na dira or maybe ang iban manugilay-hilay pa lang. Sa mga suki natin dira nga mga tagpalamati, I hope you would also again find time para nga samtang nagapamati, makapungko kag makasulat-sulat sang mga luyag man nga ipalabot diri sa kahapon lamang program. So welcome mga kabombo sa inyong mga istorya nga luyag man nga i-share diri sa KLP. Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info and also sa iban man dira nga luyag nga sa gihapon. Sulaton lang ang ilang mga istorya, wala sang gadget, pwede gid. Sa gihapon, ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Gina-acknowledge ko ang sulat ni Nanay Del na baton ko sa sininga hapon. Salamat, gid. So welcome again diri sa kahapon lamang program. Today, magasugod kita basa sa mga another set of stories nga ginpalabot diri sa kahapon lamang program. Ari na ang atong ambahanon para sa tanan from J.R. Claret. Ngano. Good afternoon. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di gyudi ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan lumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke at smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko.
maski sa lahat lang ko. Abi na ko kung maamulabaw, kung malangong wanay lain. Apawa mo kini di barong ka, tulo na sagitan lang ko. One of the well-liked songs from the Bombo Music Festival, that's Ngano, coming from J.R. Oclaret. It is now 18 minutes after 2 o'clock. I guess, sa ulo na sa iba, no? Ang ina nga ambahanon. Very beautiful indeed. Sige, madiretso na kita sa ating first story sa saninga hapon. Kag do may a little info na daan sa aton si Neni Poring sang Iloilo. Hambal niya, in the Regine. So wala mo pa mabasa ini pinakalawig ko nga sulat. Kabay nga hindi ka matakan. Sorry, gid. Bala ka kung doon mong pagbasa sini sa gihapon. Sorry, kag madamo nga salamat. Abi mo, isa man kasi mana ko ini natapos. Oh, di ba? Sige, we will see what we can do, ha? So siguran tabasa ang sulat ni Neni Poring. Dear Inday Regine. Una sa tanan, nagapangatahuran ako sa imo, maayong hapon, subong man sa tanan nga katapo sa Bombo Radyo, kag sa mga nagapamati sa imo makalilingaw nga programa. Inday tawag lang ako kay Neni Poring. Halin sa akong nga pagkatawo diri sa duta nga luhaan. Kag damo nga luha ang nag-agay sa akon mga mata. Ang akon kabuhi, masiling naton, talamayon, kag makahuluya. Daw nahuya, mantani ako magpadala sining akon kasaysayan. Kabila man ako magpadala dira sa imo, pero wala ako katanda kung napadala ko na ini sa imo, kay subong, lampas na sa 80 ang akong edad, di malipaton na ako. Nakaagi man ako daog, pero tungod ang kalingawan ko lang, pamati sa imo, kagdamo man ang nagapadala sa imo. So in the Regine, namana ako sa edad nga 18 anyos, kagang akon bana, 26, 26. Mabuot ang akong nga bana, kag mapisan, wala bisyo, kag palangga giniya ako. May duha kami ka anak, puro lalaki, ang subang, isa katuig, kag ang isa, 3 pa lang kabulan sadto. Sa amon pagpangabuhi, ang iya tiya, may 1 ka ektarya nga uma, kag sa iya ginpaobra, bilang amon pa lang nga buhian. Ang amon parte, sa patubas nga humay. Kagang ako na may umaman sa putotan, kag nauna sila paani sa amon, kag amon alang-alang pa. Gani, ginsugo ko ang akon bana, nga mangayo anay bugas dito sa akon amay. In the Regine, ang umasang akon amay, bale 1 pa ka kilometro, halin sa karsada. Kagang imo agyan, mga kahon, kag may latayan nga kawayan. Gintagaan siya sa nga ko na may 1 kasako nga bugas, tungod sadto nga adlaw nag-ulan, madanlog. Kag sang iya paglatay sa taytay nga kawayan, nadanlog siya, nakahapa siya sa kawayan, kag ang 1 kasako nga bugas, nagpilpil sa iya likod.
Pagabot niya sa balay, nagsugid siya sa akon sa natabo. Ti siling ko, anong nabatyagan mo? Sabat niya, wala man. Pero pagkaligid sa isa ka bulan, nagpauli siya halin sa uma. Hambal niya, ma, kalain sa pamatyag ko. Nagapalamula ang iya mata. Ginhikap ko siya, tama sa iya kainit, kag pinainom ko siya bulong. Siling ko, daddy, higda ka kag magtulog. Pero 3 na kaadlaw, do naglala pa. Kay hali siya ubo, kag ang iya dupla may upod nga dugo. Gani, dako ang akon kakulba. Kay sadto, wala gid kami kwarta, pero tungod amuyad do ang panahon sang election, kag ang nagapadalagan sa pagka-presidente si Jerry Rojas, ang amay ni Mar Rojas, kag malapit sa amon ang iyang headquarter, kag kilala ko gid ang iyang company manager. Gani, nagpasimpalad ako nga mangayo bulig sa iya. Kagin pamangkot niya ako kung ano ang balatian sa akon nga bana, kagin sugid ko sa iya ang tanan. Gani, naghimo siya sulat. Siling niya, dalha ining sulat sa anti-tuberculosis. Ihatag mo ini sa doktor didto, kag ari ang 500 pesos, pamiliti ninyo. Nagpasalamat ako kag nagdali-dali nga nagpauli sa balay. Akon ginpailisan ang akon bana, kag gintawag ko ang magulang niya nga laon, siling ko nene, palihog, ikaw anay bantay sa mga bata, kay dalhon ko ang imong utod sa doktor. Kag naglakat kami. Ginsakay ko ang akon bana sa taxi. Sang pagabot namon sa anti-tuberculosis, ginpangita ko ang doktor, kag ginhatag ko sa iya ang sulat, kag iya ginbasa. Kag sang tapos niya basa, gindala niya ang akon bana sa x-ray room, kag pagkatapos sa x-ray, hambal sang doktor, hulaton taanay ang resulta. Do 1 ka oras ang amon nga hulat, pero hambal sang doktor, hindi diri ang kinahanglan sang bana mo. Kag nagsulat naman siya. Ari misis, kadto ka mo sa amon nga hospital, kag ihatag mo ining akon sulat sa director didto. Salamat, doktor, siling ko. Kag nagsaylo naman kami sa amo nga hospital nga iya nga gin-refer. Hinatag ko ang sulat sa director. Sa natapos niya basa, nagtawag siya sa x-ray room. Siling niya palihog, may pasyente diri. Kag nagkadto ang nurse, kag gindala sa x-ray room naman ang bana ko. Kapila nila liwat-liwaton ng x-ray. Nagtawag siya sa director. Hambang niya, Dok, hindi makita sa x-ray ang iya balatian. Naga-blurred lang. Gani, hambal sa director, Mrs., hindi pa madiscover ang balatian sang bana mo. So aton anay i-confine, kag panilagan kung ano gid ang iya masakit. Kagindala siya sa ward, kag may ginpainom sila nga bulong. Sang naplastar na ang bana ko, siling ko sa doktor, kung pwede ako anay makapauli, parang makakuha ako sang amon gamit. Kagando ako kabata, pabantayan ko sa akon bayaw. Hambal sang doktor, sige kay may nurses man diri. Sandito na ako sa balay, ginhakos ko ang 2 ko kabata nga nagatululagay ang akon luha, daw malupok ang akon dughan. Siling ko, magpakabuot ka mo diri ha, kay si daddy ninyo ato sa hospital. Kag nagalibog ang akon ulo, kung diin ako makuha kwarta para galastuhon, kayang akon amay atuman sa Negros. So samtang nagalihilibion ako, naglabay si Amoy, ang tawo nga amo ang tag-iya sa malapad nga uma, tambi sa amon nga uma. Kag namangkot siya, anong natabo nga ang nagahilibion ka? Daw hindi ako makahambal, pero siling ko, Amoy, ang bana ko ato sa hospital. Ambot kung diin ako makuha galastuhon. Amoy ang tawag sa mga tao diri sa amon. May kalabanan, kay kalabanan iya tinawo ang naga-estar diri sa amon nga lugar. Daw hindi ako makatusngaw, nagahibubunot ako nga nagsugid sa iya sang akon problema. Siling niya, tama nang hibi, buligan ko kamo. Mapauli ako anay sa balay, kag mag-ilis. Makadto ako dito sa hospital. Ari ang kwarta, panggastos mo. Kung mauna ka sa akon dito sa hospital, hulaton mo ako. Kung ako man ang mauna, kitaay lang kita dito.
Kung parte sa mga anak mo diri, ako ang bahala sa ila pagkaon. Ang gamay, ginagatas pa ina? Oo, sabat ko. Total, ari man ang imo bayaw nga maatipan sa ila, do nabunot man ang tunok sa akon nga dughan. Inday Regine. Kag nagbalik ako sa hospital, nauna pa si Amoy sa akon dito sa hospital. Iya ako gintawag, hambang niya sa direktor. Pare, hinablos ko ining asawa sang pasyente mo. Magkumpari gali sila. Pare, pwede masaylo ang yabana sa pay ward para bisan siya makapahuway. Ako ang bahala sang balayran. Basta ikaw pare, sabat sang doktor. Kag nagkadto kami sa ward kung diin ang akon bana, kag ginhalin siya sa pay ward room, may duwa ka katre, ngang isa pwede ko mapahuwayan. Samtang nagabantay ako sa iya, hambal ni Amoy, Inday, may kantin man diri. Ari ang kwarta, hindi ka magpagutom, kay basi ikaw naman ang magmasakit. Ipahamtang mo ang imo pensar sa imo anak, kay sa akon pagpauli, padalhan ko sila kay Erning, isa kasako nga bugas, gatas kag mga delatas. Isa ka gabi, nga nagakatulog ako. Nakibot ako, may ginahod. Sa muklaton kong akon mata, may doktor kag duwa ka nurses, ila ginapump ang akon bana. Kay nagatapi ang iya nga tiyan, kag nabudlayan siya maginhawa. Wala ako mahimo, kundi magpangamuyo sa mahal nga Diyos. Kag ilagin injectionan ang akon bana, kag natulugan siya. Kag may isa ka bantay sang pasyente, hambal niya Inday, kakilala ka sang kasla nga kahoy? Magtapas ka sang sanga, imo panitan, kag kaguson mo ang iyakulamong. Kag magkuha ka man sang puno sang tanglad, kag imo dunuton, kag tumon, kag dalhon diri, kay aton ihampol sa iya tiyan. Pero hindi mo lang pagpakita sa doktor. Kaya nagkakatulog man ang akon bana, nagpauli ako. Kag sang akon pag-abot sa balay, naabutan ko ang anak ko nga magulang, nagahibi, nga nagatamod sa iya manghod, nga nagabura ang iya baba. Dali-dali ko siya nga hinakwat, kag nakita ko ang botelya nga baho gas, dumdum siguro niya tubig. So dali-dali ako nga nagkuha itlog, kagintingal sa iya, kay ang dumdum siguro niya, ang unod sa botelya, tubig. So gintawag ko ang akon bayaw nga nagapangutan tangpong, siling ko, Nene, may natabo diri sa imo hinablos, nakainom gas. Parihog, hindi sila pagpabayi, kaya ang imo utod nagapakig-away sa kamatayon. Dalhon ko si Junior sa hospital, kinagadunglay na siya. Hindi ka lang maghalin diri sa balay, kay damo man kamo di pagkaon nga ginhatag ni Amoy. Kag dali-dali ko ang ginputos ang bata ko, kag gindala sa hospital. Wala ko na nahimo ang bulong para sa akon nga bana. Nagtangla ako sa langit. Ayhan, anghel atong tigulang nga nagsugo sa akon nga mapauli. Kay kung wala ako nakapauli, siguro nauna papatay ang akon nga anak. Nagtulo ang akon luha. Diyos ko, salamat gid, siling ko. Pagabot ko sa hospital, diretso ako sa mga doctors nga nagahilibion. Doktor, siling ko, ang akon anak nakainom gas, nagadunglay na ang iya ulo. Kag, may ginpainom sila, kag ila ginapump ang iya nga tiyan. Dumalipong ako sa pagtulok sa anak ko. Hambal sa doktor, kung maubos na niya suka ang gas, maumpawan na ina siya. Kagsang naumpawan ang bata ko, dinala ko siya sa kwarto sang iya amay. Kagsang nahibaluan niya ang natabo sa amon anak, nagtululagay ang iya luha. Kagbisan nabudlayan siya maghambal. Ma, hambal niya, mapauli na lang ako sa balay, makaluluoy ang aton mga anak. Siling ko, Dad, hindi pwede, kaya hindi ka pa nag-ayo. Sige lang, bisan mapatay ako kung kaupod ko kamo. Hambal sang doktor, ano pulos nga nagaululupod ka mo kung mapatay ka man? Hindi ka anay magpilit nga mapauli, kay buwas himolatan ko nga tukibon kung ano gid ang imo balatian.
So amo ni ang hambal sang doktor. Kag pagkaaga, liwat nga gin x-ray siya. Hambal sang doktor, naga-blurred gihapon. Ginasipa ni Dr. Javier ang dingding. Siling niya daw diri lang ako binudlayan sa balatian mo. Pero tilawan ko abi, pasuyupan ang imo likod, tadlong sa imo baga. Kag kadako nga hiringgilya ang iyang gintuslok sa likod sang akon bana, tadlong sa iya baga. Kag amat-amat niya nga ginhunos. Abaw, Inday Regine, puno sang daw patay nga dugo nga may meskla nga pas or na ang unod sang hiringgilya. Kun amo sa tunga sang iya atay kag baga ang may lastro. Ano, nakadagpa bala ang bana mo? Siling ko, doktor, kinagligad nga bulan, nagpasaan siya sang isa kasako nga bugas. Nakadanlog siya, kag nakahaplak. Kag isa kasako nga bugas, nagpilpil sa iya nga likod. Ti, kun amo, dira sa tunga-tunga sang iya atay kag baga, dira ang may hubag. Gani hindi makita naton sa x-ray. So aton siya operahan, pero aton anay tan-awon ang iya nga blood pressure. Ay sus, 40 lang. Ti aton siya tayungan dugo, type A, kag bale 200 cc. Imo baklan sa blood bank. So naglibog naman ang ulo ko, kung diin naman ako makuha kwarta. Kay nahuya na gid ako kay amoy. Kag nagtulo naman ang akon nga luha. Kag no may anghel naman nga nagbulig sa akon. May isa naman ka nagabantay sang iya pasyente. Siling niya, Inday, pwede ka kapangayo sa mga preso, dira sa may provincial jail, dira sa lapit Capitol. Kag nabuhi ang akon paglaom, kay nadumduman ko, ang asawa sang akon tiyo, pakaisa ni Tatay Parkon, kag siya ang warden dira sa provincial jail nga subong museo na. Gani nagpasimpalad ako. Nagkadto ako dito sa presuhan. May guard, kag namangkot ako kung sino ang warden, kag sabat niya, si Mr. Parkon. Tisiling ko, pwede ako makapakikita sa iya, kay may kinahanglan ako. Sino ang ngalan mo? Siling ko ang bala siya, si Nini Poring, kay amo ina ang tawag nila sa akon, sang bata pa ako. Kag nagsulod ang guard, kag sang iya pagbalik, siling niya, sige sulod, kay dito siya sa iya opisina. Nagupod ako sa guard, kag nanuktok siya. May nagsabat, sulod lang. Kag sang akon pagsulod, dugay gawa ang iya tulok sa akon, kag nagtindog siya. Siling niya, Nene, ikaw gid. Katahom sa imo, pero problemado ang hitsura mo. May bana ka na bala? Kag dito, nagtulo ang akon luha. Aba, sang bata ka pa, nga permi ka sa balay, masyado sa imo kabiba nga bata. Gipangayo ko gani ikaw sa tiyo mo, nga ako mapaeskwela sa imo, pero wala kanila ginhatag sa akon. Kag karon, ano imo nga problema, nga anga daw kaluya sa imo? Tumulo naman ang akon luha. Tatay, siling ko, ang akon bana ara sa hospital o lupirahan. Kag kinahanglan pa siya tayhungan dugo, bali 200 cc. Pero wala kami inugbakal. Pero may naghambal sa akon, diri pwede makapangayo. Nalipay ako kaysang paggadto ko sa putotan, hambal nila ikaw ang warden diri, kan inaggadto ako diri. Kung ikaw gidman, kag salamat sa mahal nga Diyos. Tatay, buligi man ako. Oo, siling niya, tama na nga hibi. Kag nagtawag siya sa intercom, kag may nagsulod nga tawo. Siling niya palihog, tipuni siya dugo, bali 200 cc. Ti ano nga type? Kag ako ang nagsabat, type A. Sige, Neni, samtang nagahulat kita, makadto kita sa kantin. Kaya siguro wala ka pa kapamahaw. Kag huugali, si Manong Mukido, siya ang mayor subong sa Putotan. Samtang nagakaon ako, kag siya nagkapilang, kaghambal niya sa nagabantay sang kantin, palihog putsi gani siya sa sarang niya makaon sa panyapon kag panyaga. Kagintagaan pa ako niya kwarta. Kung pananglit, kulang pa ang dugo, balik ka lang diri. Kag sang ara na ang dugo, hambal niya sa guard. Idulong gani siya hasta sa karsada, kay may jutay pa nga lalakton hasta sa karsada. Sang dito na ako,
Daw wala ako sa akon kaugalingon nga nagtabok, kag may nagpreno nga salakyan. Kag akig ang driver. Ano ka, mapakamatay? Siling niya. Hambal sang guard, pasensya lang, kay dako ni iya problema. Dugo gani inang iya nga dala. Hambal sang pasahero, ay inday, ibilin mo ang problema mo, kay kung wala nakapreno ang driver, siguro una ka pa napatay sa pasyente mo. Gani, dinulong na lang ako sang guard sa hospital. 37 minutes after 2 o'clock, wala pa natapos of course, na medyo malawig-lawig ng sulat rin sa ato ni Nani Poring. So panumbalikan ta ang iyang kasaysayan sa pagbalik sa kahapon lamang program, kaupo din nyo, si Tita Regine. Talan kita mayara sa bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik balay. Aton ang sulat ni Nani Poring. So in their Regine, sang pag-abot sa hospital, dito si Amoy. Nagasuligilanon sila ni Dr. Javier. Kag iya ako gintawag. Inday, pila ka adlaw nga wala ako tiyempo magkadto diri kay sako gid, kay nagpabuhang ako sa punong. Kag sang nagdulong ako sudan sa inyo, dito ko nabalitaan ang natabo sa bata mo. Gani ang bata ni Ernie nga tawo ko, akon lang swelduhan para makabulig sa bayaw mo. Kag-ari, gindalhan ko man ikaw sang luto na nga alimango, lukon kag bangros. Suno kay doktor, operahan niya buwas ang imo nga bana. Makadto ako diri buwas, hasta matapos ang pag-opera. Pagkaaga, handa na ang tanan, kagindala na sa operating room ang akon bana. Sobra 2 ka oras kag natapos ang operasyon. Abaw inday, isa kada ko nga balde ang na nga nakuha sa iya lawas. Pasensya lang da sa mga naga-snacks. Hambal sang doktor, dunot na ang sa tunga-tunga sang iya baga kag atay. Kung naatrasar pa kita, wala na ta mahimo. Pero aton anay hulaton ang 6 ka oras kung successful ang aton operasyon. Kung malampasan niya ang 6 ka oras, may tsansa nga mabuhi siya, pero siguro, 1 ka tuig nga hindi siya makapamugat pa. Naghibi naman ako, habal ni Amoy, tama na nga hibi. Samtang nga nagahulat kita sa resulta, makadto kita anay sa restaurant, kag manyaga. Te, wala ako mahimo, sunod-sunuran lang ako kay Amoy. Kag sang nakatapos kami kaon, hambal niya, inday, para ka pahuway ka sa ibabaw hotel ini. Gani masaka kita didto. Kag nagsaka kami, sige tulog na, kay bantayan ko ikaw. Siguro sa sobra ko nga problema kag kakapoy, wala ko lang nahibalaan, natulugan ako. Pero ambot kung ano kalawig ang tulog ko, sang nabatyagan ko nga may nagtulo nga tubi sa akon guya. Kaginmuklat ko ang akon mata, kag si Amoy nagatulok sa akon nga nagatulo ang iya luha. Nagbungkaras ako nga nagkupo sa iya. Ano? Patay na ang bana ko? Ginakos niya ako kag halukan. Wala inday. Naluoy gid ako sa imo. Kay hindi ba lang hambal sang doktor, bisan mag-ayo ang bana mo, isagid ka tuig nga hindi siya makapangabudlay? Ti, paano na lang kamo? Pero ari ako nga magapalangga sa imo bilang bana mo. Hindi ko kamo pagpabayan sang mga anak mo. Gani, higugmaaman ako inday. Pero paano? Kay may pamilya ka man, siling ko. Siling niya, sugiran ko ikaw sang akon kabuhi. Ang pagpangasawa ko, hindi ko kagustuhan. Amo ni ang natabo. May amigo ako sadto, fiesta sadto sa ila, kagi ako ginimbitar sa ila. Nag-ininom kami tubtub magabi. Nahubog ako, kag hindi na ako makasarang mag-drive sa akong salakyan sa pagpauli. Gani, ila na lang ako ginpatulog sa 1 ka kwarto nila.
Pero sang kaagahon na, nakabugtaw ako, kag nakibot ako, nga may nagahulid sa akon, isa ka babayi nga wala sang bayo. Kag natalupangdan ko, nga ako hublas man. Nagbungkaras ako nga mabangon para isuksok ang akon bayo, pero hinawiran niya ako. Kag may gulpi nagbukas ang puwerta sa among kwarto. Ang iya utod nga amigo ko. Abatol, siling niya, anong natabo? Nga wala ka mga duhasang bayo. Sabat ko, ambot, wala ako kabalo. Nakibot lang gani ako, nga may gahulid sa akon, nga parehos kami wala bayo. Masuksok tani ako sang akon bayo, pero ginhawiran ako sang utod. Pero tol, siling ko, wala ako isang ginhimo sa utod mo. Paano nga wala, kay arang ebidensya, pareho ka mo nga hublas. Palihog tol, hindi pag-ibutang sa kahoy-anan ang utod ko. Imo gid ina siya pakasalan. Naglibog ang ulo ko. Tisiling ko, mapauli ako anay. Pero tol, hindi mo pag-ibutang sa kahoy-anan ang utod ko, ha? Wala ako sa kaugalingon ko nga nagsabat. Ipahibalo ko pa ini sa akong ginikanan. Hambal niya, saligan ko ikaw tol. Kag nagpauli ako nga nagalibog ang ulo ko, kay wala ako ialuyag sa iya utod. Magulang siya sa akon sa napulo ka tuig. Pagabot ko sa balay, nagadalom ang akon pensan. Wala ako nagani na pasulod sa garahe ang akon salakyan. Kag natulupang dani tatay, hambal niya dong, ano natabo? Daw wala ka sa imo kaugalingon. Wala ka nagani ka pa uli kagabi. Ano, hubog ka pa? Pero nagtulo ang akong luha. O ano, nakabuka ka sang kinahon nga beer? Siling ko wala tay. Kaginsugid ko sa iya ang tanan. Pati si nanay nga nagapamati. Hambal niya, kuna mo, ginpikot kanila. Pero tatay, nanay, wala ako naluyag sa iya. Pero wala ka na mahimo, basi iakusar kanila. Pero anak, total, 20 ka na, kag wala ka manobya, suportahan ka namon, para wala gamo. Sa buwas, mamalayi kita dito. Tungod ginpadako ako sa akong ginikanan, nga magmasinulundon, wala na ako mahimo, kay hindi ako pwede maglalis sa ila. Bisan, do hindi mabaton sang konsensya ko. Pagkaaga, nagupod ako sa akong ginikanan. Nagkadto kami sa ila. Nagkasugtanay ang ila pamilya kag akong ginikanan. Tungod bulan na to sa Nobyembre, tihambal nila, idungan na lang sa Pasko ang amon kasal para isa na lang kahanda. Tungod ila property sa higad karsada, may lote sila nga bakante, bali 200 square meters. Dito nila ginmululigan, ginpaobra ang amon balay. Ibabaw kag may idalom, kay ang idalom, himuon ko no nga tindahan. Madamo ang nagaobra, kag antes nagpaskwa, natapos gid ang balay. Kag nadayon ang amon kasal sang Paskwa, kay ang akon pamilya, nag-ihaw baka, kag ang ila, 3 kabilog nga baboy, kag mga manok. Kag tungod may punong kami, nagpabuhang si tatay, damo alimango, lukon kag bangros. Tubtub mag-aga ang kinasadya, may tinukar pa, kag sadto, uso ang sibitanay sang kwarta. Samtang ari kami sa tunga, ang pamilya sang babae, sa babae man nagasibit sang kwarta, kag amuman sa lalaki. Dako ang amon natipon nga kwarta, kag amo ang amon gin kapital sa tindahan. Kag tapos kasal, 3 kagabi nga wala ako magtandog sa iya. Pero iya ako ginakulit, siling niya, asawa mo na ako. Doon naluoy man ako sa iya, ti wala na ako mahimo, gintungdan ko na lang ang akon pagkabana. Kag didto ko na diskobre, nga virgin pa siya. Siling ko, ginpikot mo ako gali, no? Nagkadlaw siya, kaya hindi ako gusto nga magbayo, salong sa kainit, siling niya. Ti ano abi, kay kada magadto ka sa balay upod sa utod ko, bisan may edad na ako, ti
tinubuan ako sang gugma sa imo. Gani, akon ginkonsabo ang akon utod. Te, ano pa ang mahimo mo? Ari ka na sa mga butkon ko. Kaginday, siling niya, ano pa ang mahimo ko? Kay maayo man siya nga asawa, mapisan kag maatipanon. Tubtob na kaanak kami sang apat, nga subong may mga kurso na. Kaginday, mapati ka kag sa indi. Una ko nga pagkakita sa imo, sang naglibot kami sa akong tawo, nakalabay kami sa inyo balay, nakita ko ikaw nga nagapanilhig. Kalain sa ako nabatyagan, ang pitik sang akong tagipusuon, nga wala ako ini nabatyagan sa akong asawa. Wala ako natulugan, ikaw ang akong ginapanumdum. Nga kadamo sa babae nga ako nakita, pero wala gid ako kabatsyag, subong sadto. Gani, adlaw-adlaw, nagabisita gid ako didto sa uma, para makita ko lang ikaw. Nalipay na ako. Sang ara na sa lapit sa inyo balay, nagaarado ang akong tawo. Ginkuha akong arado sa iya para makapadugay ako tulok sa imo, nga yara ka man nagatanaw sa amon. Gani isang ulihi, para makapalapit ako sa imo, nagpangabay ako, nga mangayo tubig. Kag nagkuha ka man isa ka pitsil ang dala mo, kag ikaw pa ang nagtigis sa baso, kag kadumdum ka sang siling ko nga katamis sang tubig mo. Sabat mo, wala ni kalamay Daw paliguan ko ikaw sang halok sadto. Ilabi na gid sa nagambal ka. Grabe nang balhas mo, kay tama na kainit. Daw sabton ko ikaw, nga nagainit man ang kasing-kasing ko. Kag inuyatan ko ang kamot mo. Ti, salamat sa tubig ha, kabay pa makaliwat. Sabat mo, damo di tubi, kag nagkadlaw ka. Grabe nga pugong ko sang akon balatyagon. Abi mo inday, nagapamangkot ako sa mahal nga Diyos, nga nagasubong ako sini, sa edad ko nga 50 anyos, nga wala gid ako kabatsyag sang subong sini. Ambot inday, hambal niya, siguro ang natabo sa bana mo, amo na yadto ang sabat sang pangamuyo ko. Kay halinsad to, ari ka, nagatapik sa kasing-kasing ko. Ayhan, naluoy man ang langit sa akon, kag amuni ang natabo. Inday, palanggaaman ako, subong isa mo ka bana. Mapatay ang bana mo o kung hindi ko gid kamo pagpabayan. Ilabi na gid sang hambal sang doktor, nga bisan mabuhi pa siya, isa gid katuig, nga hindi siya makapangabudlay, kag halos dunot ang iya baga kag atay. Ti, paano na lang kamo? Gani, ari ako ang mabulig sa imo. Palangga ko gid ikaw. Samtang nga nagatulo ang iyang luha, ginhakos niya ako kag halukan. Daw nagakatunaw ang akon kasing-kasing, kag nagbalos ako sa iya halok, kag gintugyan ko na sa iya ang akon kaugalingon, kag natabo kami. Sa nakatapos na siya, ginpaulon niya ako sa iya butkon. Sige inday, tulog liwat, kay may doha pa ka oras kita nga hulaton, nga natalana sa iya nga oras. Pero daw hindi ako makapati, nga amo ato ang natabo. Siguro, tungod sa akong problema, nga daw malumos na ako, gan inagkapyot na lang ako sa salbabida sa pagkatawo niya. Inday Regine, sa natapos na ang 6 ka oras, nagbalik kami sa hospital, ato na ang bana ko sa iya nga private room, pero damo pa nga nagakabit sa iya lawas. Hambal sa doktor, may tsansa pa siya nga mabuhi. Pero matiner-tener anay siya diri, kay akong ginbutangan pabilo halin sa iya pilas, kundiin maagi ang nagaagwasa, kag may catheter man siya. Kag tandaan mo, misis, maabot sa 1 ka tuig, hindi siya anay magpangabudlay. Sobra sa 1 ka bulan, bag-o nakagwa ang bana ko sa hospital, kag si Amoy nag-abagasang tanan nga gasto. Kag ang gusto niya, nga daddy man ang itawag ko sa iya. Kay ginabilang na niya ako nga asawa, kag duwa sila sang tunay ko nga bana ang nagapalangga sa akon. Pero sandito na kami sa balay, sang matulog na kami, nabatyagan ko nga nagahibi ang bana ko. Gipamangkot ko siya,
Ano daddy, may nagasakit pa sa imo? Mami, sino ang nagastos ang tanan? Si Amoy? Siling ko huudad, kay wala mata kwarta. Kag may ituad ako sa imo. Bala ka, kung patsyon mo ako, ubulagan. Kay gintaya ako ang akong lawas kag dungog. Basta mabuhi ka lang. Ma, siling niya, masakit sa akong balatyagon. Maayo pa nga napatay na lang ako. Pero ano pa ang mahimo ko? Kay tapos na ang tanan. Gusto ko, maistoryahanay kami, lalaki sa lalaki. Ganis ang pagkaaga, nagbisita si Amoy. Hamba ko, Dad, gusto magpakighambal ang bana ko sa imo. Gani nagsaka siya, pero ako ginakulbaan kung ano resulta sang ila pag-atubangay. Nagtulo ang duha sang bana ko. Amoy, siling niya, salamat sang tanan. Bisan gintugyan sang asawa ko ang iyalawas para mabuhi ako. Sabat ni Amoy, asawa naton nga duha. Palangga ko man ang pamilya mo. Kabalo ka man nga hindi ka pa kapangabudlay. Tubtub isa ka tuig. Tungod baga mo kag atay ang problema. Siling sang bana ko, pero may pamilya ka man. Ako ang bahala sa pamilya ko. Hambal niya. Pero hambal sang bana ko, hindi lang ninyo pagpakita sa akon ang inyo himuon. Hindi ka magproblema. Amo na ina na hambalan. Kay kada Lunes, amo ang pagpangumpra ko para sa among tindahan. Di matabuay lang kami sang asawa naton sa hotel. Hindi ka magproblema, hindi ko siya lubos ng ipalayo sa imo. Gani sa laktod nga istorya, nagbusong ako, kag si Amoy ang tatay. Sa nagbata ako sa hospital, duha ka bana ang nagabantay sa akon, kaging kasugtan nila ang pagpabunyag. Hambal ni Amoy, apelyido ko ang dalhon niya. Pero sa batsang tunay ko nga bana, sa akon lang. Kay kung magdalag ko sila, matingala ang mga magulang niya, nga lain ang iya apelyido. Kag tungod sang pagbata ko, binudlayan ako. Gani, ginbutangan na lang ako ayodi para hindi na ako maduktan liwat. Sa laktod, pwede na makaobra ang akon bana, kag ang 3 ka bata, naga-eskwela na. Kag nagabuligay, ang 2 ko ka bana sa gasto. Pero tungod ang iya bata, babae, gani sa private niya ginpa-eskwela. Sa mga madre nga eskwelahan. Gani, kung ang tanan wala, sa balay na lang kami sang isa ko kabana, si Amoy, nagapalanggaanay. Wala gid ako isaway sa iya. Kay gusto niya, daddy man ang itawag ko sa iya. Subong sa pagtawag ko sa tunay ko nga bana. Kag ang tunay ko nga bana, wala man nagareklamo. Dabukas nga libro ang amon kaangtanan ni Amoy, pero wala gid sa nagamarites, tungod ginataha siya. Kay tama sa iya ka mabinuligon. Tinawo man niya o kung hindi, nagabuli gid siya. Bisan sa akon, ama man ang tawag sang iya mga tinawo sa akon. Sadto ang edad ni Amoy 50 na, kag ang iya asawa 60, kag ako 26 pa lang. Soltero na ang iya kabataan. Pero sa isa ka adlaw, nga nagkadto si Amoy sa balay, ang isa ko kabana. Inday siling niya, basi makadto diri ang asawa ko, kay dugay ngali siya nakahibalo sang aton kaangtanan. Kung anong iya ihambal sa imo, kalma ka lang, ha? Kaginsugiran ko ang tunay ko nga bana. Sige lang, siling niya, tanawon ta ang resulta. Kagsandason nga adlaw, nagkadto sila, may mga pinutos pa sila nga dala. Nagayuhom siya nga nagtulok sa akon. Hambal niya, hindi ko mabasol ang bana ko, kay bata ka pa, kag matahom. Pangabay ko lang sa imo, hindi lang paglubusa nga agawon ang bana ko. Basta sa gihapon, palangga man niya ako. Kag diin gali ang inyo anak. Nagatulong akong luha nga nagsabat ato sa eskwelahan. Kag madamo gid nga salamat sang imo nga paghangop. Gusto ko makilala ang anak ninyo. Kag tani, makilala man siya sa iya mga utod sa akon. Dugay naman sila kabalo, na may utod sila sa luwas, pero dako gid ang ilang respeto sa ila amay. Tani, sa birthday sang ila amay, magakilalahay na sila. Kag ginakos niya ako, hindi ka magkabalaka, hindi ako akig sa imo, kay nahibalaan ko ang problema mo sadto. Siling niya. Pamatsyag ko, doon nakabugtaw ako sa madalom nga katulugon in Regine. Nagbatsyag ako sang kahuya,
Gani, isang gabi nga ina, wala akong natulugan ka pamensar. Kung ano ang dapat ko buhaton. Hambal ko sa tunay ko nga bana. Ano abidad? Kung mapalayo ako anay, siguro ma-abroad ako, kay makolehiyo na aton mga anak, para makabulig-bulig man kita sa gasto. Kay siya man ang nagapa-eskwela sa duwa katakabata. Sa batsang bana ko, maayo kung masugot siya, kung mapalayo ka. Hindi talang siya pagpabaloon. Pero paano? Hindi bala si Arturo dira sa Piakbalay, siman siya, mamangkot ako kung paano mag-apply. Kagamuto ang akong ginhimo, nagpamangkot ako kay Arturo. Kagambal ni Arturo, sa tapos bulan, mabalik na ako sa Manila. Kung gusto mo, ang amon agent, nagapalakat man. Puligan ko ikaw. Pero kinahanglan mo nga kompletohon ang imong nga papeles like birth certificate, baptismal, kag marriage contract mo. Kag nagpauli ako sa putotan, kag wala binudlayan kay si Manong Kido Parcon, ang mayor. Kay sadto, sa bata pa kami, Palangga, Manila ako. Gani Inday Regine, sa nakumpleto ko ang tanan ko nga papeles, kag sang magkaugalingon kami ni Amoy, ang isa ko balikabana, ginhimo ko ang tanan para malipay gid siya. Sa nakatapos kami, iya ako ginpaulon sa iyabutkon. Hambal niya, abi mo Inday, daw wala ako nagatigulang tungod sa pagigugma ko sa imo. Ambot, siguro madali ako madula sa kalibutan. Gani, tungod sa iya hambal, do nagaalang-alang ako maghambal sa iya. Pero ginhimo ko ang tanan, ginlambing ko siya liwat, kay gambal ko sa iya. Dad, malakat gali ako sa Manila, kay ang tiya sang bana ko nga tag-iya sinang umanamon, gusto niya ako masugilanon, kay basi ibaligya niya ang duta. Tihambal ni Amoy, kung masarangan ko ang bili, baklon ko para sa aton anak. Ti, isan o ka malakat? Kung may inugplete na ako, sige, siling niya, buwas tagaan ko ikaw, bali 20,000, para kapamakal ka to sang gusto mo. Pero Inday, hindi ka to magdugay, kaghalong ka dito, ha? Nagtulong akong luha nga magakos sa iya. Hambal niya, tinga nagahibi ka, wala dad, luha sang kalipay, sang pagpalangga mo. May nagahibi man giri sa kalipay, kagliwat niya ako nga hinakos, kay ginaang kong liwat. Dumabuka ang akong kasing-kasing sa kaluoy sa iya. Well, not yet done, not yet finished ang istorya, mga kabombo. So, buwas giniguro, nato niya matapos ang iya maluwig-lawig nga kasaysayan diri. So, ibalikan ta ni buwas ang istorya diri sa aton ni Neni Poring. So, for the meantime, ang inyo naman, galuyag man nga i-share diri nga mga kasaysayan, anytime, pwede gid. Kung tapos nyo na ina, pwede gid nga email nyo na sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Sa iba naman, galuyag sulaton gihapon ang mga kasaysayan. Share nyo lang ang inyong mga stories by writing them and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bomboradio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tubtob na lang anay kita diri bulos na ang mga dramas right after sa KLP, ang inyo paborito nga Tuyang Ermitanya, Pagasundan sa Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So, see you again tomorrow sa pagpadayon ta sa sulat ni Neni Poring. Ibang klase, nga kasaysayan. Madaming salamat sa inyo. See you again tomorrow sa gihapon ininyo alagad, si Tita Regine, para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.